Sisehlaw Pathian nih damnak hi lam a kan hruai le tuzan caan zongah ka zawn hin Gospel Ministry International online Zoom hmangin ka zawn hin Laimi nih ti ko si Laimi nih kan i bochan tukmi a bik in Delhi kanmah kan umnak labang nih cun kan i bochan tukmi lawng si loin CBC USA huap zong in ka zun India lei in mission director a kan ṭuanpiaktu Reverend Dr. Hram Bik Lian le a thaisung nu ka u San San Cinzah amah pahnih nih tuzan hi Gospel Ministry International ah an rak kan leng le caan sunglawi caan tampi lakah nan caan nan rak kan pek ve caah khan atu lio lo bang cu nan i manh lo tuk ding lio khi a si le cu karlak te ah nan nupa tein kan ministry hna caan nan rak kan pek caah hin kan i lawm tuk timi te kha a hmaisa khan lunglawmhnak bia van chim ka duh le mipi a kan zohtu vialte zong kha sawmnak tuah ka van in duhmi hna cu tuzan hi kan biaruahnak ah hin rak kan hrawm u law tuzan kan i ruah dingmi hi a phunphun a si la anmah pumpak kong zong in siseh cun Khrihfabu kong zong in siseh ti a lam kip in khan tuzan kha biaruah kha kan i tim le rak kan sawm rak kan hrawm ve u law a hramthok in a dongh tiang te kha pello tein nan rak kan hrawmnak lai zong kha kan in sawm hna. Cucun theih nan duhmi tete hna zong kha um pah kho men le kan caan hna um ah khan cun comment ah khan van ṭial te u law halpiak khawh zong kha kan van in zuam pah chap te hna la timi te zong kha caan kan van thok tak tak hlan ah khan van in sawm hna ka duh le tuzan ah kan zohmi pawl nih khan zaangfahnak tein share in thazaang rak kan pe u law rak kan dirkamh ve u law timi kha van in sawm chih hna ka duh. A hram thok na dong tiang te kha rak kan telpi u timi te kha van in sawm ta hna. Siseh ka zawn hin keimah nih Bible cacang ka van i thimmi ka van rel la le ka rel dih hnu khan ka zawn hin ka u San San nih khan kan hram thoknak ah khan Pathian sinah thlacam piaknak kha a kan neih te lai. Bible ca kai thimmi ka van rel colh ko lai. Rom dal 8 cang 20 le cang 8nak kha si lai. Pathian nih hin amah a dawmi hna caah le amah nih aa tinhmi ning in a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlacamnak caan a si lai. Bawi Khrih min in usan. Thlacam hna usih. Hallelujah, sunglawi tukmi damnak na kan hrawmh lawng si loin Bawipa na rian thiang ṭuan kho ve dingin le na sunpar lianngannak kan ti khawh tawk langhter kho ve dingin caan ṭha caan sunglawi Bawipa na thimmi hna gospel ministry rianṭuannak hmangin na kan onh ve ṭhan caah le caan hmang kho dingin lam na kan hruai ṭhan ve caah na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa ka Pathian tu program kan ot cang. Thiang Thlarau kan lak rak cawl cang law tuzan lei caan i tuni chun caan kan hman dingmi program vialte na sunpar lianngannak ca a si i a ngaitu vialte ca hrangah thazaang ṭhawnnak caan khawhnak ah thluachuah rak kan pek piak ko tiah zaangfah kan nawl. Kan caan hman dingmi vialte kan nunnak program dihlak a ṭhawngmi na kut chung kan chanh. Lawmhnak he Jesuh na min in zaangfah nawl thla ka cam ka biakmi ka Pathian nung. Amen. Amen. Siseh thla kan campiaktu san cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Atu cu donnak biachim ding in khan ka zawn hin ka pasang kha ka van in sawm la le ani hi ai manh lo taktak le tuan hlan te tu ah khan caan ka van in pek ta lai ka van in sawm cu ko la ka pa nangmah. Hello, biak ku kai lawm tuk. Vawleicung hmun zakip a ummi zumtu unau hawidawt vialte hna, hika ah Gospel Ministry min in nan kut ka van in tlaih hna. Gospel Ministry nih zarhkhat ah voikhat cawn na ni fate kan tuah tawnmi hika ah Pathian rianṭuan kan nu le kan pa hna zum in biaruahnak siseh, interview siseh, cun Pathian bia le hla in thazaang peknak kan tuah tawnmi zong Bawipa nih caan ṭha caan sunglawi a van kan pek ṭhan caah kan i lawm. Hika ah biakku nih a van chim cang bantukin nihin hi a hlei in kan i lawmh khunmi cu Delhi ah Pathian kan rianṭuan hawi a simi Reverend Dr. Hram Bik Lian le a innchung Samah San San he biaruahnak nei ding kan si. I chungkhur khar kong zong kan i ruah lai, Pathian bia kong zong tampi kan i ruah lai i anmah zong hi naite ah Khrihfabu a thar te a dirhkami an si i Bawipa nih an Khrihfabu zong thluachuahnak pek hna. Rian tampi lakah caan ṭha nan van kan pek caah kan i lawm tuk ti kha van chim ka van duh. Hika sahram le sansan nan cungah tampi kan i lawm. Delhi kan rat lio zongah nanmah nih special in zuat holh cun na ka ṭhak care. na kan zohkhat na kan pumpi le kan i lawm tuk atu bantuk in caan zong na van kan serpiak caah hin ti kha van chim ka van duh. Cun hika kan fanu Ista zong Delhi a van tlawn lio te sele amah hi a aw zong ṭha a mui zong ai dawh cun a fim zong a fim Delhi na um chung paoh cu na kan ṭhutpi lai tiah kan ti i Bawipa nih lam in hruai seh ti kha van chim ka van duh. Tlawmpal ah Bette zong a van lut ve te lai. Biakku le Bette cu full time in ministry ah amah nih a kan dirkamtu an si i keimah bantuk te khan si. Cuте cun tuzan kha caan kan hmang te hna lai. Kei u tu hi atu hi kanmah Denmark ah Lai lei i kan hawi le mithi kan ngei hna i kei kha thawngṭha chim ding ka si le tlawmpal ah ka van i tim la le kan chuahtak te hna lai ti te kha van chim ka van duh seh Bawipa utu nih van kan umpi ko seh. Kan dihlak Jesuh Khrih sin a rami hnangamnak le daihnak co cio ko sih ti te kha lunglawmhnak van chim ka van duh mi si. Biakku kai lawm tuk na. Eh, elo elo siseh, siram ten rak kan chuah tak te ko ning pa. Hong kan ser hong kan ser te du la. Siseh lo kan lawm tuk atu cu hlasaknak in kan van ngeihnak caan sila le ka zawn hin Esther hlasa dingin Bawi Khrih min in ka van in sawm. Bawipa sunparnak ding caah ka thlarau a cawm zungzal timi la thiang in si lai. Hi leitlun sualnak le pumsa duhnak thil hna cu. Amen. Kan zate ca tharin thlua kan chuah pe ko seh. Amen. Ṭha tuk hringhran. A fanu zong Pathian nih a ram kauhnak caah le a sunparnak caah hmang chinchin ko seh. Kan uanthlar tukmi a si timi te zong kha van chim chih ka duh. Le gospel ministry ah na caan sunglawi tuk pekin na van kan telpi ve caah khan a hleice in kan lawm tuk timi te kha van chim chih ṭhan ka duh. Sisehlaw atu cu biahalnak le biaruahnak lei ah khan kan van luh hlan deuh fak ti ah khan pumpak i theihternak kong tete kha tlawmpal te kha kan van nei ta la le ka hin ubik hi ka van sawm hmasa la le keimah nih cun ka u le bantukin kai zohmi hna an si le ubik tan tiah ka kawhmi hna an si le tuzan cu sia zong ka hmang hna la lo siamah zong ka hmang hna la lo le ubik u san ti tuin khan ka van kawh hna la le Siseh ubik tu kha ka van hal hmasa ta la le ti mi tampi nih khan vei milar milar khi na si nai theih tuk men la lo na ten na si le mi zei ko dah a si Reverend Dr. Sham Bik Lian timi cu mi zei ko dah a si timi khi na min lawng khan theih men la cun khoika khua dah a si khoika ummi dah a si a nupi ho dah a si ti bantuk pawl fa pa zeizah dah an neih cun ti bantuk pawl kha zei Khrihfabu ah dah rian a ṭuan ti bantuk pawl kha a thei lomi kha an tampi men la cun tuzan nih a bikin a kan zohmi pawl zong nih khan a thei lomi tampi men la le nangmah na chuahkehnak in siseh cun nangmah pumpak kong kan ti la cu ti sianginn na kai mi in na dih mi tiang in cucun atu lio ah zei khoika Khrihfabu ah dah rian na ṭuan timi te kha nang mah kong te kha theihternak te kha van i neih ta hmasa ding in ka van in sawm. Siseh siseh biakul ka lawm tuk. Milar na si na vun ka ti lar mi bantuk in vun chim hau men. Sie ka lawm tuk ka min hi Hrambik Lian ka si. Hrambik Lian ti hi ka nu i a pa ka pu nih hin a rak ka pek bi si le kei hi ka ngakchiat deuh tein ka rak hrin ṭhan. 2017 ah hin ka hrin ṭhan le sorry 2007 ah hin ka hrin ṭhan taktak cu 2005 ah a si. Asinain 2005 in khan 2006 le 5 karlak kha evangelist in ka um i ka vak i kha khan 6 in 7 khan Bible sianginn kai kha ka rak i thok mi kha si le khati khan Bible sianginn cu ka kai lamang Pathian rian ka ṭuan pah evangelist in ka vah chel cun a caan ah 2009 hna khan cun pastor lai lai lei ah khan ka vun ṭuan chel ti phun khan sianginn kai evangelist le pastor ti ka chang lengmang ka chang lengmang i MTH ka vun dih tu ka cu 2013 ah si. 2013 ah hin Bangalore i BSSI an ti Baptist Seminary of South India an ti maka sianginn cun MTH kha ka rak dih i kha ka dih in khan Kawlram lei ma ka tlun lai asiloah zeitindah caan ka hman lai ti kha ka, ka biahalnak ngan ngai challenge ngan ngai ah khan a rak cang. Le mah lio ah khan tu hi kan nu hi kan rak i uar kan rak i uar lio si kan rak i uar i khika lei ka va tlun ah khin cun amah hin i ton bal ti lo ding kha rak si. Cun khika lei Kawlram lei ah khan na tlun sinin pastor ṭuan ding tiah Khrihfabu bu hnih bu thum nih khan booking an rak ka tuah cia. Le khika lei ah va tlun i khutalei pastor va ṭuan khi mu ṭha hnga asiloah hika lei ah khin dah ka kal hnga timi Delhi lei kal le khika lei tlun karlak ah khin ka lung khi rak buai ngai. Ka lung khi rak buai ngai i thla zong cu ka rak i cam siak ve. Thla kha cam ka cam i Pathian nih ṭha deuh a ti sile cu le hika lei i Delhi lei rak rat dingin khan biachahnak ka rak tuah. Delhi lei ah khan ka rak phan i hi kan nu hi a nungak lio cu rak si kaw rak ka don i ka ti khan 2013 March ah Delhi ka rak phan. Then Delhi ah hin zero bak in khan khuasak kha kan vun i thawk i kita khan 2000 2013 ṭhiamṭhiam November ah khan kan nu he khan kan um. Kan um le mah kha kan nu he kan um hnu tu ah khan hika Delhi ah hin secular lei ka ti lai cu vawlei lei MBA hna kha ka vun kai pah. Cun caan a hung kal a hung kal i MBA kha 2017 ah khan ka dih i Ka khan 2020 sorry 2019 in khan Doctor of Ministry kha ka vun kai ṭhan. Delhi naih UP ah khin ka kai. Le 19, 20, 22 ah khan Doctor of Ministry kha tlamtling tein khan ka dih. Ka dih le kha Doctor of Ministry ka dih hnu kha cu sianginn lei kap kha cu ka vun kai ti rih lo. Le kha kha ka sianginn kainak lei lei kap kha si i i dot hnih dot thum in a vun ka hal caah khan a tawinak in ta khan a tlang kha ka vun van i uh, kha kha rianṭuannak lei in kan chim si si ah khan cun uh, Kawlram ah hin evangelist ka vah lengah pastor hi kum khat cu ka rak ṭuan bal. Kum khat khuate te ah pastor ka rak ṭuan bal i kha dih hnu Delhi ka phanh hnu tu ah hin uh, LCC Lai Christian Church ah hin pastor kha 2022 tiang kha ka rak ṭuan. Le kha ah khan keimah Doctor of Theology ka kai final year kum ah khan zeikum si zongah uh, ka ngaithiam cang ko rih u ka rak ti i pastor khan ka vun uh, ka rak i din chung. Ka rak i din chung i kha pastor ka vun i din hnu tu khan uh, a karlak kha mission lei ah uh, ka ṭuan. Mission lei ah ka kal i Lai Bible Ministry tangah khan missionary kan thlah. India ram ah khan missionary zeimawzat kha kan thlah ka ti khan uh, hika i Delhi a ummi Lai mino pawl Bible study tuahpiaknak le tibantuk phun khan private ministry deuh in khan caan sau nawn kha kan rak cawlcang, kan rak ṭuan i le makhati kan hun kal hnu 2024 uh, tu ah khan uh, CBC USA lei nih zeikhum si zongah India ram i kan mission rianṭuannak vialte ṭuanvo na kan lakpiak ko lai an ti. Country director uh, dirhmun kha an ka khinh le 2024 in atu karlak tu hi cu uh, mission rian ṭhiamṭhiam cu si ko nain CBC USA he pehtlai in India ram i an mission rianṭuannak vialte ṭuanvo latu country director dirhmun in ka um lio si ti kha uh, mission rianṭuannak lei kong ah vun chim ka duh. Cun uh, khi a hmaisa i uh, kan sia pa zong nih a rak chim cang bantukin khan uh, Delhi lei kan dirhmun kha uh, kan ram ṭhat lo ruangah tampi aa thleng. Tam tuk kha aa thleng i uh, a lam kip in kan vun zoh tikah khan uh, a him deuhmi cun uh, ral bak a vun zaam i thinlung kehkuainak, ṭihphannak, depression kan timi phun tam tuk he a rak phanmi kan mino tampi uh, Bible study ningcang te i tuahpi i fellowship he thlacamnak he ṭhanpi khotu Khrihfabu dang pakhat hi kan herh rih ko kan ti le pumhnak hmunhma a ti bantuk zong hin kan buainak kha tampi detail in vun chim ah khan cun caan a sau lai caah kha a lam kip in kan vun zoh tikah khan zeikhum si zongah kan ti i hi tu hi biakku te pawl he hin Khrihfabu thar te kan dirh. Khrihfabu thar te kan dirh mi cu a min ah Evangelical Baptist Church ti si i Evangelical Baptist Church kan ti i cuka Khrihfabu ah cun atu hi member cu kan tam tuk rih lo, zahnih kan tling deuh vak rih lo. Kan dirhnak hi zarh thum zarh thum hrawng lawng zarh thum hrawng lawng si rih le mah Khrihfabu kan dirhmi kong zongah khan a dongh lei ah chimnak caan zong um kho te men le a herh ningin caan a um ahcun tam deuh zong kan vun chim ṭhan ti lai. Cuka Khrihfabu ahcun atu lawlaw se hi vision casting le direction lei kap kha keimah nih ka vun hruai ka vun tlaih pi lio hna si le pastor dang kha tampi an um ve. Le keimah lawng kha cu ka si lo sinatein cuka cun pastor hruaitu vision casting le direct direction le lei kap ṭuanvo ka lak lio zong si chih ti kha ka vun chim i biakku nih a vun ka halmi vialte detail sau deuh vun chim ah khan cun sau tuk ka lak lai caah khakha sianginn kainak le rianṭuannak lei tu kha a tawinak in ka vun chim khawhmi si seh law ka lawm tuk biakku. Eh, kai lawm bak si a tawinak in na van ka leh le le atu na van chim mi ah khan kan van hmuh khawh mi khi cu na ngakchiat lio te in ti Pathian rian ṭuan hi na rak i mi na rak i seh chih mi a si ko rua tiin khin ka hmu le upat awk zong na tlak. Cucun keimah pumpak nih na rian ṭuan mi kong a dangdang khi cu van chia ta rih usile kan uar khunnak le kan kan uar khunnak le kan zohthla khunnak khi cu mission lei hi zei ka ti la kawl holh van in hlan ahcun usa na pek tuk mi khi mah khi khi ka van in uar khunnak a si le mission hi kanmah la. Laitlang kan ti la cu ti kanmah Laitlang zong seh a hlan ah cun atu tu hi cu tlawmpal te kan van i sersiam ngai cang le kanmah Chin miphun huap in hin mission lei hi kan thazaang hi a rak der ngai ngai le cu chungah nangmah hi mission lei i biatak tin a hlei in thazaang a lami na simi ka van in hmuh tikah hin hi te hi ka van in thangthat khunnak a si timi te ka van chim ka mission hi cu a rak biapi tuk le ti thlarau tlau tlei thlarau tlau pakhat hi cu vawlei cung chawva hmanh nih a cawk khawh lomi thil a si ca khan a thil dang vialte nakin khan up vei zei ka ti la ka uar khunmi le ka tlaihchan khunmi a si ca khan mah kha te kha van in pek pah in khan van chim ta ka duh le siseh ka zawn hin atu cu san ni mer ta la le nani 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 um nani up tlawmpal te usan zong ka pumpak theihternak te na van i neih ve ta la le ti Reverend Dr. Shambik Lian nupi San San Cinza ti khi si le nanmah an theimi hna paoh nih khin cun nupa hi kan hmuh lengmang ko hna le an pa pastor si an nu hi zei ka ti la pastor nupi te khi kan hmuh lengmang ko hna le nan nih hi cu mit mit hmuh fak ti si lo khin ve zohchunh awk khin nan tlak tuk ka ti a ruang cu pakhat le pakhat nan i dirkamh dan le pakhat le pakhat nan i chem ton dan khi nan dik tuk ka kap khi holh dang kan i hlan ahcun nan dik kho tuk pakhat pilong rak kal ah khan cu a ngah lomi si zeitin in Pathian rian tuan zong ah hin mu pasal le lawng nih Pathian hmai i thlak i nupi le nih rak ve lo rak thazaang rak pek chih ve lo rak dirkamh ve lo ah khan cun a hma hi a kal kho bak lo le tutan ah ubik zong hi ka ka hmuh khawh ve mi pakhat cu hi tiang dirhmun a phak mi hi cu vei a hnu lei hin an nu nih hin a rak support ve thazaang a rak dirkamhnak kha a si ti hi mi tampi nih cun an hmuh khawh ve mi khi a si la le cu zawn ah cun usan that lo awk a ṭha bak lo mi a si le pumpak tein theihternak na van i neih pinah khan zeitindah ubik he hin nan van i ton dih hnu in khin Pathian rian ṭuan hi na rak i tinh ve rengreng mi maw a si pastor nupi si hi mu na rak i tinh ve ruangah maw hi tlukin thazaang na pek khawh mi a si cu si lo ah mi cheukhat nih cun mi cheukhat nih cun pastor nupi kan si te la tiah tinhmi a nei mi an um cun mi cheukhat pastor nupi ka si lem la lo timi tinhmi nei huaha lo in khin pastor nupi zong khan va si ko le tinh ciammam tein maw hi bantuk Pathian lei rianṭuannak khan na bawmh khawh maw asilo si le a cop le cin in dah nai sersiam khawh ve le nangmah hrimhrim Pathian na rak duh ve ruangah maw na dirkamh khawh ve ning a si timi te kha mah pahnih te kha ka van in hal ta ve la siseh kai lawm. Okay. Siseh, kai lawm tuk hringhran. Hika hin kan host ka ti ko la cu a kan hruaitu singer Biak Hlei Par kan man si kan nau. Nau nau na nau Biak Ku hi a van thiam tuk le a van kan ai zei kan a van kan sersiam ning le bia a van kan hal ning a van kan hnuhsawh ning a mak kho tuk le a ropui tuk. Le hmasa bik ah bia van ka hal mi ka van in leh hna hlan ah hika hin kanmah nupa te zong tlingtlak lo tak kan si ko na tein gospel ministry nih hi te bantukin biaruahnak caan ṭha chance ṭha tukmi Pathian rian ṭuan khawh ṭinak caan ṭha na van kan on piak le nan van kan sawm ve kutka nan kan on piak ve caah hin hi gospel ministry nan cungah kan i lawm tuk. Nan rian ṭuannak ah Bawipa nih thluachuahnak in pe chin lengmang hna selaw in hmang chin lengmang ko hna seh ti kha bia ka halmi ka van leh hlan te khan van chim ka duh. Hi ministry hi kan rak cuanh lengmang, thazaang zong kan rak la tuk. Bawipa nih in hmang chin lengmang hna seh ti kha van nolh ṭhan ka duh. Cun hika hmun ah a rak kan zohmi online in a rak kan cuanmi tete nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe chin lengmang ko hna seh ti kha van chim ka duh le atu ka chim bantuk in khan hika hin nau biak zong u le nau chungkhar khat bantuk kan um hna sihmanhsehlaw ka hin zum hmun khat nih kan van ṭhut ṭi khawh hna caah hin kai lawm tuk ti kha keimah pumpak zong chim ka duh. Nau Esther si zongah hika hin mino te hlasak thiammi aw le zai Bawipa nih talent a pekmi hna Pathian a duhmi minung kan in hmuh hna tikah thazaang kan ngah hringhran ti kha van chim le van langhter hmaisa ta kha ka duh le biahalnak ah khan van lut colh ning law kei hi ka chuahnak hi Falam peng a si. Khua chuahnak le ka background tlawmpal te kha ti si caah khan sinain Falam peng kha kum thum kum li hrawng in ka chuahnak khawh in khan ka pa kha wan ṭhan a rak si caah khan kan rak i ṭhial tak le ka pa khua hi Bungkhua si le keimah ka khua cu Bungkhua si. Sinain Bungkhua ka sinain Bungkhua khan voikhat te lawng kha ka phan hoi. Kan ṭhanlennak deuh hi Thantlang a si. Thantlang khawh in khan Hakha hna kan van i ṭhial ṭhan tikah khan khua mumal a ngei lo miphun khi ka si. Bungkhua ka si tiah le Bungkhua zong ah kha ka phan huaha lo, ka chuahnak khua le ka phan bal fawn lo. Kha bantuk a si tikah khan ka khua hi ai lak lo tuk le tu cu atu kha ka darling kha biahalnak ah khan a khua chim kha van philh rua te ka ruah le anih hi Zokhua peng Cin khua a si le a buai thlak ka ti le atu cu ka pasal khua Cin khua ah khan kai hrawm lo lo cang le khua kha Cin khua van ti lo lo cang ko ning ti ti khan a van si le cawnnak lei tu ah khan cun ka background kha kei hi sianginn kai lei nak in a tum mi hna kha ka lo te khan capo tak in ka ti tawn le BTH hi a min men te ka dih ve cun Rangoon ah khan MDiv kha pakhat pa bia an hal phun in cuka cun kum khat ka di le cuka cun cu tlawmpal ka kai ti hrawng hrang khin ka si ve. BTH tlamtling tein Pathian thawng ka dih cun vawlei lei ah khan awaitin kha BA te kha ka dih ve cun Rangoon ah khan MDiv first semester tiang lawng ka kai le India Delhi ka phak hnu tu ah khin India siang kai ka duh ve caah khan Calcutta ah BTH ka dih hnu MDiv zeimawzat ka kai hnu ah khan Calcutta ah diploma kha ka va lak ṭhan. Tikhin ka hong ṭum ṭhan in khan kha tete khan ka kaimi le ka cawnmi zeimawzat te kha cu a van si ti kha van langhter ka duh. Cu a pahnihnak question ah khan cun bia kan haltu hi a thiam taktak ka ti. Um, pastor ka pasal a si ruang ah hin Pathian rian ka bawmh khawh tawk in ka bawmh le ka ṭuan timi zong cu a van si ko natein a biahalmi point tak ah khan keimah hrimhrim hi ka ngakchiat in Pathian a duhmi kha ka rak si. Cun ka duh bikmi cu amah Pathian rian ṭuan kha a si. Cucaah cun nu cu pasal kan nei te lai, fa kan neih te lai caah duh ning in Pathian rian ah kar ka hlan khawh te lai lo caah chungkhur khar zohkhat a hauh lai caah khan Pathian rian Bawipa rian hi ka duh bikmi rian a si caah Bawipa rian thiang a ṭuanmi hrimhrim hi Bawipa pasal ka pe ko tiah khan thla ka rak cammi ka rak halmi ka rak si. Ka pasal Pathian rianṭuantu a si si ahcun a rianṭuannak ah ka si khawh tawk in thlacamnak in maw tahchunhnak ah Pathian rianṭuan kan ti tikah thil te ṭaihpiaknak in maw sport te kan ti khawh tawk kan pekmi kan back up mi rian a ṭuan khawh chung in a ṭuan khawhnak hnga thazaang ka pekmi kha rian thiang ka ṭuan kha si ve te ko la ti ka ruah caah khan Pathian rian ṭuan hrimhrim kha a duhmi minung ka si ve caah Pathian rian ṭuan dingmi pasal zong kha ka rak halmi te kha si ka halmi te kha Pathian nih khan a ka pek. Cucaah cun amah rian thiang ṭuan kha ka duh hrimhrim caah a ka pek ve bantukin ka si khawh tawk te khan ka bawmh le zeitluk i ai manh lo i leng a chuah le a kal i innchungkhur khar ah a kan umpi khawh tuk lo zongah cu ka thlacamnak te cu a rak si ve caah le a rian thiang ṭuan ka duh bikmi rian i a kar hlan tikah khan khi thazaang dernak kha chungkhur khan lei ah khan a um bal lo ti te kha a van tlamtling ko rua ka ti ti te kha van leh khawh tawk sisal kai nuam tuk hring. A ṭha tuk e amak amak ngai khi nan ton nan i ton dan khi cun nan tuan bia zong khi van a ton em van ruah khan cun Pathian rak duh ve mi ngakchiat lio ten Pathian rak i tlaih ve mi Pathian rian ṭuan rak i seh chih veve mi khi Pathian nih a van in font ton dan hna khi sunparnak ca le ram kauhnak ca khin a rak i tinh mi kha rak si ve diam. Le usan kha tlawmpal te van biat chap ka duh mi te cu pastor Pathian rian ṭuan mi hi na rak i tinh rengreng cu va si ko le nangmah nih na rak i tinh ning le si taktak tikah khin chim duhmi cu zeitluk in Pathian kan duh zongah minung kan si ve caah caan tampi cu nak zong kan tong kho kan duh lo ning in thil a ton caan zong khi a um kho men mi khi si le i ruah chan in khin thil khi a si ko zong ah khin van ton taktak tikah khin a har ngai mi khi a lo le hi ruah ning le a tak i na van ton tikah khin a har maw pastor nupi van ti ko bawinak Pathian rian ṭuantu nupi si hi a har pa maw a harnak phun thum in na chim la le a har lonak a harnak na chim hmasa la pa nih cun a ṭhatnak kha na van chim mah te kha request ka van in tuah ta duh si seh kai lawm. Keimah keimah ka um lo ruang keimah ka um ruang ah hin ma chim ngam lo in um la ci chim thluahmah ko. Chim thluahmah ko. Kan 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 biahaltu hi a mak kho tuk a harnak phun thum le a har lonak phun thum ma ka chim la. A har lonak kha cu na duh zat khan van chim la a harnak te kha phun thum ro hlang ten khan ma cu cun a har lonak a nuamhnak ka ti la cu ti pakhat kan chim cu ka van in sawm. Amen, amen. A nuam bak si. Le a nuam bak ding mi si. Le a har lonak lei tu khan van thok hmaisa ning law a mak tuk mi cu a har bak lo. A harnak hi ka thei bak lo tiin khin keimah nih khan ka ruah mi si Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Zei ruang ah dah a har lo ti a si ahcun atu ka bia hmaisa kha si. Pathian rian ṭuan hi ka duh tuk bak ve mi a si caah khin rian dang vialte nakin ka duh bikmi rian bak hi a si le ka duh bikmi rian hi a si zungzal ko la. Cu ka duh bikmi rian a si caah khin a har lo tiin khin ka ruah. Le cu he van tahchunh ka duhmi ka chim tawnmi cu mintami pawl an i lawmhnak bik cu academy an ngah caan ah khin an i lawmhnak bik khi a si. Sipuai tama pawl an i lawmhnak bik cu an sipuai i a hlawhtlin caan ah khin an i lawmhnak bik khi a rak si. Company ṭhawngmi zong an hlawhtlin caan an i lawmhnak bik mi a si bantukin Pathian kha keimah le ka si khawh chung ka rak duh tuk ve tikah khan Pathian rian ṭuan i kar ka pasal pastor a hlanmi le kar kan hlan khawh tawk te a rian thiang kan ṭuan khawh tawk te kan ṭuan ve mi harnak zong va si ko seh kan kan cung i a tlunmi kan tonmi kan ṭuanmi kha kei ka ca hrangah khan ka ti hal riamhnak bik le ka rak i nuamhnak bik a si ve tikah khan a harnak khi a um lo tiin khin ka ruah. Atu ka chim cang bantukin khan khi inn ah khin tan caan khi a neih lo ngai zong ah khin Pathian rian ah pei a kal cu timi le cun inn lenglei a chuah lo zongah room pakhat ah maw study a tuah maw Zoom in caan a hmang maw khi bantuk caan zongah Pathian bia pei a chim cu ti bantuk in khin ka ruah tikah khin ka thinlung khi a ṭhawng peng le kai nuam peng le a har in khin ka thei lo ti khi mu van langhter kha ka duh. Cun a pahnihnak ah cun a harnak hi chim ding tuk kha cu ka thei lo nain khi pakhat te cu a harnak hi cu ka thei lo nain Khrihfabu pastor rian ṭuannak ah hin cun um, khi a rian amah Pathian rian kan ṭuannak cu a har lo ka van ti cang sinain mipi thinlung put khi a har. Khi an kan pastor pastor chungkhar kha dawt le dawt lo ka langhter duhnak si loin mipi members pawl zong si ko seh member lo zong si ko seh mipi thinlung an thinlung dihlak put khi nan van theihthiam ko la ti ruahnak ka ngei. Uh, khi ai lawm sual la lo uh, ka lung an lung kan lawmhter sual la lo an ngaih kan chiatter sual la ti bantuk mu khi khi bantuk i an thinlung boruak put khi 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 a har rua ti khin pakhatnak khin ka ruah. Cun uh, a pahnihnak ah cun uh, harmi chim ding hi cu ka van thei tuk lo nain a tlangpi in pastor cu saya saya ti kha si le rawl rawn kawh khi dawt di le upatnak cawisannak tete zong kha tuah kha si le nain a phen ah cun keimah ca cun a har ka ti lo nain a tlangpi huap in chim ka duhmi cu kannih kha inn lei ah rethei deuhmi fale nau hna rak zohkhenh ti bantuk tete buaibai deuhmi sinain kannih kha khi zei kan ti la met hna timi mu a hmu lem ṭung lo i a har a leng lei a phen lei i a rak a rak ṭuan ve mi khi kan si sinain har in cun ka ruat lo nain khate tu kha tlangpi in mu mah pahnih lawng kha nau bia ka van chim khawh mi si ko rua ti ruahnak ka ngei la poi ngan bik mi cu Keimah nih ka pastor rian kan chap piak khawh ṭuannak la. ah khan khi a boruak tu kha har ruat in ka ruah mi si kai lawm van chap seh. Chap piak seh ubik Ka nih. chap la maw? Uh, tahchunhnak ah kan hnulei ah khan style cu duh tuk ve rih cu aw ka sam ka highlight bak kai tuah la ti cu aw ka hin kha kha a sam ka a sam ka highlight cu special a va tuah a rak ṭin i ka fale nih ya anu na sam cu highlight nai tuah a van ti kha khan cu ai nuam ti lo a highlight hman ai vun i thlak i zeidah lawh hnga tiah a hawile hna vun hal hna tikah khan pastor nupi nih cun hi bantuk highlight cu si kho deuh la lo he an ti le kha a va kal i thar in khan sidang ai vai thuh ṭhan sidang ai vai thuh ṭhan o pakhat ah chunhnak ah a har a har ti tikah khin a har lo nain pastor nupi si hi i ven peng a hau ah thil hot deuh vak te kan i hruk ve la ti zongah khin a pastor nupi nih cun ai a ṭha ha maw hei ti hrawng hrang tete khi khi bantuk hrawng ṭhet khi mah thinlung i um ning paoh i um awk a ṭha lomi te khi ma khi nu caah khin pastor nupi si khi a har la ti khi keimah nih khin ka ruah piak ka vun ruah piak cun a pahnihnak ah midang pastor nupi ca cun a har lo kho men natein keimah hi thazaang pek khi a ka hmang lem lo. Le anmah te khin an i nuam cio ko rua ti khi ka ruat. Anmah te khin an rak i nuam cio ko la ti khi ka ruat le keimah hi lungretheih phun hi hmang lomi ka si cu. Zei bantuk si zongah mitku thaw peng hei ti bantuk phun khi ka si le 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 mah tikah khin tha thazaang rak ka pe seh ti a duh tuk caan i thazaang ka pek lo caan hi a chim lo nain tam ngai lai tiah ka ruah. Mah caah cun pasal le nih thazaang pek a duh ngaimi rak si i duhning ngai in pa pasal le nih thazaang pek lo ti bantuk hna khi Kha bantuk hna khi a ton caan khi tam rua ti khi keimah nih ka ruah damh ka ti la cu. Ka chimmi ka hmaan lo kho na Amah le mah van ko ko thazaang pe thiam lo na. Na van chim bia kan van chap ve ka duhmi cu ti. Makha pastor Pathian rian ṭuantu nupi timi le mah dirhmun a min le tahchunhnak ah kanmah dirhmun in gospel hlasa timi ben hi kan lo ngai pah rua ti khin ka ruah. Le kanmah zong hi gospel hlasa pawl zong hi tahchunhnak ah thil khi a sexy te mi hei ti u si ti. Hi hruk ahcun kan thinlung khi kan i nuam ti lo. Pathian tahchunhnak ah kan thinlung put khi a si ko. Tahchunhnak ah Mirang ram pawl hna khi zei bantuk thil ni hruk zong ah khan an thinlung in khin Pathian an thangṭhat a va di cu le Pathian kha cu ka chiah ta rih la le mi nih khin zeitindah ka thil hruk ei hian ka ti la timi ven hrim hrim khi a har tuk. Kan sam kan van tun zong an kan ti la ti khi kan phang bawng bi hruk ei ding zong ah hmursen si a color tiang in khin mi ralven he a rak si le thil tampi lakah cun kha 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 mi ralven te kha a rak har ngai ve le a ṭhat ve nak kha te a kan simi te nih khan tam tuk te a rak kan ven ve kan i theih lo te a rak kan ven tuk ve le mah te kha a harnak le a nuamhnak le te kha van chim ve ka duh le. Hello, atu cu kan biaruahnak lei ah khan kan van kal pah thluahmah cang la le ka zawn hin ubik tu hi ka van hal hmasa la le ani hi tampi experience zong a neimi a si le cun theology talk zong ah hin bia a chim lengmang mi a si ca khan mah hi tutan ah kei nih van i focus deuh in hal kan duhmi cu Khrihfabu kong deuh te hi a si. Khrihfabu kong te hi a si le minung nih cun hopo nih cun Khrihfabu ti tikah hin kan nih pawl hna cu zeihmanh khi tinhmi kan nei lo cu ti kan nih Pathian kan ṭuan dan cu hla lei in a si hla evangelist kan ti hnga ma mah khi a si. Khrihfabu ca kan vision timi zong khi a rawk zok in kan thei lo natein nang cu pastor pakhat zong na rak si ve bal cun evangelist zong in siseh a lam kip in mission lei zong in siseh a lam kip in Pathian rian ṭuantu dirhmun pakhat na si tikah hin Khrihfabu timi hi zeidah a si le Khrihfabu hmuitinhmi le nangmah nih saduh na thahmi hrimhrim zong khi a um la Khrihfabu hi tin si lo timi saduh zong tampi na thahmi a um la le kha pawl vialte kong kha van i hmaithlak deuh in khan ka van in hal duhmi kha a si le a pakhat cemnak ah kan khua van lut colh ko si law Khrihfabu kan ti tikah hin a zei hi dah Khrihfabu hi a chim duhmi a si. Tahchunhnak ah a bu bu khin kan um cio hna. Tahchunhnak ah kei hi Vanzang tlang ka si le Vanzang tlang fellowship ti bantuk cun Delhi kan dirhmun in cun Hakha community hei ti bantuk ti cun Malaysia Malaysia lei te pawl labang khi cun Khrihfabu ngai in Khrihfabu ngai ngai si lo khin a fellowship deuh in khin an dir. Le Khrihfabu hi zeidah a si cu Khrihfabu kan timi le fellowship kan timi pawl hi ai lo maw an i lawh lo si ahcun an i dannak hi zeidah a si timi te kha mah kha te kha a pakhat cemnak duhmi si kai lawm. Siseh, ka lawm tuk, ka lawm tuk. Uh, atu i na vun halmi hi biapi ngaingai mi si tiah ka ruah ve i Khrihfabu, Khrihfabu timi hi zei set khi dah a si ti hi uh, nazi pahnih hrawnghrang khi i cawnpiak khawh dingmi khi si. Asinain uh, a tawi khawh chung tawi tein ka vun chim hmaisa lai. Khrihfabu hi zeidah si ti kha keimah nih Bible zohnak i kaa fian ning te kha hmaisa ka vun langhter ta hmanh lai. Le zeidah a si timi kan i fian ah khan cun Khrihfabu kha zeitin khin dah a um awk si i zeidah ai hmaithlak awk si timi kha cu automatic in a rak chuakmi khi si. Khrihfabu kong kan Bible nih a chimmi tampi lakah hin Khrihfabu i a sinak taktak a fianter cemtu Bible cacang tiah keimah nih ka ruahmi cu kuatkhatnak Korin a ngan 12 a hme 27 nak zawn te kha si. I Khrihfabu timi hi i kuatkhatnak Korin a ngan 12 a hme 27 ah khan cun Jesuh Khrih i a pum a si ee tiah a ti. Khrih i a pum a si ee tiah a ti. Le Jesuh Khrih i a pum kan si timi fiang te i hngalh ahcun kan rian kha automatic in a rak chuak. Tahchunhnak in ka chim ahcun uh, minung hi kan lu kan thluak in hin khua kan ruat, kan tuaktan, tuah dingmi, ṭuan dingmi rian cu kan thluak nih a sersiam, planning a suai, a ruah, a tuaktan ko nain hika kan lu nih hin zei rian hmanh ṭuan lo, zei rian hmanh a lim kho lo. Rian a limtu, rian a ṭuantu cu kan pum si. Kan pum ka timi ah kan kut, kan ke ai tel dih mu. I cucaah cun Baibal nih Khrihfabu cu Jesuh Khrih i a pum nan si tiah a kan timi nih zeidah langhter tiah cun Khrihfabu i kan ṭuan dingmi kan rian maw planning a kan suaipiaktu, a kan tuaktanpiaktu le ready te i a kan chiahpiaktu cu Jesuh si ko, kan lu Jesuh a si ko nain Jesuh nih hin Khrihfabu loin vawlei ah zei rian hmanh ṭuan kho lo ti kha a fiangmi si. Cucaah cun vawlei i Jesuh Khrih nih a rian ṭuanpiaktu ding mibu a ngeihmi cu Khrihfabu lawnglawng si. Khrihfabu nih a rian kan ṭuanpiak lo ahcun Jesuh nih vawlei ah zeihmanh rian a ṭuan kho lo. Muslim pa nih Jesuh caah rian an ṭuan bal lai lo. Hindu pa nih Jesuh caah rian an ṭuan bal lai lo. Cucaah cun Khrihfabu timi cu zeidah si tiah cun vawlei ah Jesuh Khrih aiawh in Jesuh nih ṭuan a duhmi ai tinhmi vialte a tlam a tlin khawh nakhnga rian ṭuanpiaktu mibu kan si ti kha a tawinak cem in vun chim ka duhmi si. Cu Khrihfabu timi cu a si ahcun community te hna pawl, fellowship te hna pawl hi zeidah aa dannak ti ahcun le fellowship le community te hna ahhin kan i focus mi cu pakhat lawng si. Care, Mirang nih cun care an ti le mu. Taksa i i zohkhenhnak le i kilkawmnak lawnglawng hi community asiloah fellowship timi nih aa focus peng. Miphun i philhlonak, i zohkhenhnak, i kilvennak ti khi fellowship lei lei nih aa focus mi si. I cu fellowship nih aa focus mi taksa in i zohkhenh i kilvennak timi cu Khrihfabu nih a rian ngan cem i ai hmaithlakmi panga lakah pakhat te khi si. Kan vun theihthiam ko lai. Panga lakah pakhat te khi si. Cu panga hna cu zeidah an si ti ka cu a tanglei a herh ahcun Khrihfabu i vision le a rian ṭuan ding ding kong ah khan ka chim ṭhan te lai. Khrihfabu i Jesuh nih rian a fialmi, Jesuh nih tuah tuah dingin a timhmi thil panga lakah pakhat te khi fellowship khi i zohkhenhnak maw i care-nak timi kha cu pakhat te khi si i cucaah cun Khrihfabu timi hi fellowship he ai lo lo, community he ai lo lo. Kannih cu Jesuh Khrih nih a kan fialmi rian dihlak aa tlinhtu ding kha kan si Khrihfabu timi cu mu. Fellowship nih cu rian cu a teuh ti cun a teuh khawh ve, a teuh ti cun a teuh ve nain a dihlak in a tlinh kho lo. Khrihfabu timi cu Jesuh Khrih nih vawlei i ṭuan ding ai tinhmi rian paohpaoh tlamtling tein a ṭuantu mibu khi kan si ti te kha a tawinak in vun leh khawh mi siseh law kaa lawm tuk. Eh, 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 lo siseh kai lawm. Le uh, cuti si ahcun na, na, na chimmi chungin khan tlawmpal te van sap ve ka duhmi cu kan ni Laimi pawl hi ti khoika na khoika hmun kan phak paoh ah khin um, uh, fellowship zong in khin a dir i uh, fellowship Khrihfabu bantuk in a hmangmi kan um ka ti la cu a chim dan khi kan thiam pah chia lo le fellowship min i pek tung in khin Khrihfabu bantuk ta chun naka uh, a chim dan khi kan thiam lo le si le mah bantuk a dir le uh, kha bantuk i fellowship timi min peknak in khan uh, Khrihfabu min deuh in khin uh, tahchunhnak ah zei bantuk in dah chat chat ma kan bunh hnga ka ti ti chat in khin kal deuh ding khi maw a va si hnga maw fellowship in kan um ko ah hin dah a that ve ṭhiam ṭhiam ko ma kha kha uh, zeitin dah na ruah ning a si chat tun maw kan min hi i pek law law ah ṭha ko maw cu si lo si le a fellowship phun in te Pathian nih zing fatin te fellowship min in ai pum mi an um an tampi ve le kha bantuk pawl kha kha hna pahnih te kha zeitin na hmuh ning te kha makha te kha van ka bet piak ta lo ti kha van ka chap piak ta lo ti te kha ka van in request ta du. Siseh, ka lawm tuk. Tunai ka rak chimmi Korin kuat khatnak a ngan 12 chung kha a dihlak in kan rel si ahcun I fellowship timi le church Khrihfabu timi kha khaka ah khan a pahnih in fianternak a tuahmi te um le a mak ngaimi cu mah fellowship timi kha zumtu vialte a bu i kan umṭinak a langhtertu ding a langhtertu ah khin Bible nih a hman ve ṭhiamṭhiam. A hman ve ṭhiamṭhiam cun cu mibu ṭhiamṭhiam ai fellowship mi mibu ṭhiamṭhiam cu Khrihfabu tiah a auh ve fawn ṭhiamṭhiam hna. Cucaah cun keimah pumpak taktak ah hin cun khi fellowship tahchunhnak ah Malaysia Chin Fellowship hei ti bantuk maw Lai Christian Fellowship hei ti bantuk phun i an i sakmi a min kha makhanak nakin a biapi deuh rua tiah ka ruahmi cu a Khrihfabu i aa tinhmi tunai ka vun chim cangmi Jesuh nih Khrihfabu ca i a tinhpiakmi rian a dihlak in tlamtling te i a kalpi tu kha biapi deuh rua tiah ka ruah. Cucaah cun fellowship Chin Christian Fellowship na ti zongah Chin Christian Church na ti zongah a biapi cem ah kan chiah dingmi tu hi cu Jesuh nih Khrihfabu hi zei zei tuahtu ding ah dah a kan dirh, zei tuah hna seh ti dah a kan duh ti khi mahi biapi cem tu ah khin chia hna usih law kan min i fellowship a si ruangah khan kannih cu fellowship kan si i chiatnak ṭhatnak i zohkhenh hi biapi deuh ah chia ko usih tiah kan ti duak zau i Bible nih Khrihfabu kan rian dingah a kan chimhmi biapi ah chia tuk loin pakhat le pakhat i zohkhenhnak le i kilvennak fellowship nih ai hmaithlak dingmi lawng tam deuh in kan hmaithlak sual sisi ah khan cun kha tu kha cu a palh a hmaan lo. Mah belte kan min fellowship a si ko zongah Khrihfabu ca i Jesuh nih ṭuan ding a kan timi tlamtling te a ṭuanmi kan si ko ah khan cun keimah ah buainak pakhat hmanh kan nei lo. Fellowship kan i ti zongah church kan i ti zongah a biapi cem cu Khrih nih a kan fialmi rian kha kan tlinh maw, kan tuah maw ti kha biapi cem ah hin ka chiah. Pakhat te vun peh lawlaw ning law. Biakam Thar cauk khi a dihlak tein study kan tuah dih tikah kan zoh dih tikah hin Biakam Thar zumtu phundang in ka chim ahcun Khrihfabu ca i Jesuh Khrih nih rian a fialmi hi pahnih pahnih te lawng si. Vision a ngaih piakmi mu hi bantuk hi va si seh law ti a duh piakmi hi pahnih te lawng si i a pakhatnak cu thlarau tlau tlaitu si seh ti a kan duh. Thlarau tlau tlaih. Cun a pahnihnak cu khamhnak a co ciami tlaih cangmi thlarau pawl kha Jesuh Khrih mui a kentertu si hna seh ti hi Khrihfabu zumtu mibu caah Jesuh Khrih nih vision a kan ngeihpiakmi cu si. Pakhatnak ah thlarau tlau kan tlai lai. A pahnihnak ah kan tlaih ciami thlarau tlau khamhnak co ciami pawl kha Khrih muisam an ken hlan lo paohpaoh kha kan cawnpiak hna lai, kan bawmh hna lai, kan hruai hna lai. Cucu Khrihfabu i a rian ngan cemmi pahnih si. Cu rian pahnih cu zeitindah kan tlinh khawh lai timi kha amah Jesuh Khrih lila nih rian panga a kan chimhmi um i cu panga cu evangelism kan timi khamhnak thawngṭha bia phuannak kha mu kha kan khamhnak thawngṭha bia kan phuan tikah zumtu vialte nih khamhnak thawngṭha bia kan phuan tikah a kan tinhpiakmi vision pakhatnak a simi thlarau tlau tlaih kha kan tlinh khawh cu aw. Khamhnak thawngṭha kan phuan lo ahcun thlarau tlau zeitin hmanh kan tlai kho la lo. Cuacun Jesuh nih Khrihfabu vision a kan ngeihpiakmi pakhatnak thlarau tlau tlaih kan tin, kan tlinh khawhnak hnga ding caah cun Khrihfabu member vialte hrinṭhan vialte nih hin khamhnak thawngṭha hi ka phuan hrimhrim ding si timi lungput kan neih hau. Kan phuan ve hrimhrim zong a hau. Evangelism timi ah khan kan i tel hrim kha a hau. Cun a pahnihnak ah worship. Worship timi cu Pathian lungthin ruahnak thazaang dihlak in dawt timi kha si i zumtu vialte nih hin kan nun hi Pathian kan dawtnak nih a control khi biapi ngaingai. Cu Pathian dawtnak nih a control mi nun kha kan Khrihfabu member nih an ngaih dih si si ahcun automatic in Jesuh Khrih muisam kan cuang. Jesuh Khrih muisam kan cuang. Cucu zumtu a si cangmi vialte nun ah a tlin khawh ve nakhnga kha Khrihfabu nih rian kan nei. A pathumnak i kan rian cu discipleship ti si i cu discipleship timi ah hin Bible study le i hawikomh le thlacam ṭi hi ai tel dihmi kha si i cu Bible study le thlacamnak i Zumtu biatak te caan kan hman tikah automatic in Jesuh Khrih mui kennak ah khan kan ṭhang. Maw a pathum a palinak ah cun fellowship kha si. Fellowship timi kha cu tunai ka rak chim cangmi zumtu pakhat le pakhat i dawtnak unau taktak kan si. Pathian fa vave bak kan si. Chuakṭi bak kan si timi lungput he zumtu pakhat le pakhat unau zoh taktak bak i kan i zohnak hmun khi Khrihfabu hi a si awk si ti khi si ko cu. Cucaah cun Khrihfabu ah zumtu unau bantuk taktak in kan i zoh, kan i dawt i kan nun kan sining kan zeizong te kan i hrawm khawh tikah kanmah pumpak cio lawng si loin kan Khrihfabu ningpi khan Jesuh mui kan cuang. Jesuh mui cuannak ah kan ṭhang. I a panganak i Khrih nih a kan fialmi cu ministry kan ti i pakhat le pakhat i rianh, pakhat le pakhat i bawmh, pakhat le pakhat rian i ṭuan piak. A herhmi paoh kha rian kan i bawm lai. A herhmi paohpaoh kha kan i tuah piak lai, kan i bawm, kan i chan lai. I kan dihlak tein innchungkhar pakhat i a ummi vialte an rian an i bawmh cio, an rian an i chawn cio bantukin khin kan rian aa bawm aa chawng cio dih ding khi kan si timi lungput kan member vialte nih an ngeih khawh nakhnga Khrihfabu nih ṭuanvo kan ngei. Aw cu cucu kan tuah khawh a si si ahcun kan Khrihfabu ah khin Jesuh Khrih muisam kha a lang ko cu zum lo tu i rak zoh awkah. Cucaah Khrihfabu nih hin sorry Jesuh nih hin Khrihfabu caah vision pahnih a neih thlarau tlau tlaih le tlaih ciami thlarau khamhnak co ciami vialte Jesuh Khrih muisam kenter. Cu vision pahnih a ngeih a ngeihmi kan tlinh khawhnak hnga ding caah rian panga ṭuan dingmi Khrihfabu nih kan nei i cu rian panga hna cu evangelism, worship, discipleship, fellowship le ministry ka timi tunai ka vun hrilhfiahmi pawl kha an si i cu rian phun nga biatak te i aa hmaithlakmi mi paohpaoh cu fellowship an i ti zongah Khrihfabu an si ko. Church an i ti zongah cu an i hmaithlak lo ahcun khi church an si hlei lo, fellowship ṭhiamṭhiam an si ko timi te kha vun fianter ka duh. Ka bia zong a vun sau pah ka lawm tuk. Oh. Eh, siseh law a pahnihnak ah biahal dingmi ka van in tinhmi he khan na van na van chim chih viar lo lo le a ṭha ngai. Ka van in hal dingmi cu a hmuitinh le rian ngan bik hi zeidah a si timi te kha hal kha ka van in timh dengmi kha si le atu i na van chim ning ah khan cun ramdang Khrihfabu hi cu ka thei ka thei tuk hna lo ka thei tuk hna lo le nain kanmah kan Laitlang hrawnghrang le ka zawn hrawnghrang um hin cun kan tlin pah cio rua lo ti kan tikhin punghman khin kan hei pum le kan hei lawi le zei ka ti la a fawi ngai tu kan um ning kan um kal ding te khin cun ti punghman bantuk ah khin a tla le le midang nih khin an van kan hmuh ah khin a hi na Khrihfabu hi cu ti i Pathian sunparnak van langhter ngaingai ding khi cu tlawmpal te ca har pah rua ka ti cun a bikin kan ni Laimi hi Chin miphun hi i rem lo hi kan hmang pah ngai fawn hoi cu aw cia lila hmanh ah hin ti i rem lo le i elhniar nak te khi a tam pah ngai fawn hoi le Pathian Jesuh Khrih nih a rak kan tinh piak mi Khrihfabu zong siseh fellowship zong in siseh a rak kan tinh piak mi le atu i kan ngakchiat lio in atu tiang keimah Khrihfabu i kai peknak hmunhma khin ka zoh tikah hin a kan tinhpiak mi hi ka nganh kan nganh pah ko rua kan kan phan kho tuk rua lo ti khin ka hmuh le makhat te kha ka van in comment ta dul la cu kong ah cun ka zon in se van pe par ding mi na nei maw van chap chuan ding mi nangmah nih na hmuh ton mi chung zong in siseh cu kong ah cun van chip chap ding le comment van pek ding feedback van pek ding ka ti kan van nei maw na van nei ahcun ka van in sawm ve ta la. Eh, keimah maw na bia? Eh, ka line hi zalo a cat lengmang nak hi ka line te kha a cat lengmang le na aw kha na aw kha van piat lengmang le ko siseh kai lawm tuk a ṭha tuk hringhran a ṭha taktak keimah zong thazaang ka ngah tuk tampi chim ding cu ka nei lem lo asinain atu i Khrihfabu nih Jesuh Khrih a kan tinhpiakmi Khrihfabu nih kan tuah dingmi rian a timi ah khan atu hi US lei i Laimi kan Khrihfabu Khrihfabu pawl khi nih khin tampi an kalpi cuahmah cang in khin ka thei ka hmu le atu i hika hin a kan hruaitu kan kan host ne ka ti ko la cu nau biak nih a van ti bantuk in khan hi ka lei a ram hnihnak ram khatnak te bantuk hrawng nih hin cu tampi kan van kalpi khawh lo tikah hin i zuam cio ko hna usih i zuam cio ko hna usih timi kha ka thinlung ah um ve tawnmi cu Khrihfabu ah hin kan thil ṭha ṭha cem Sunday zing ah kan i hruk kan i ei kan fale zong kan thlenpiak hna kan i hruk kan hrukter hna kan kal kan i pum thawngṭha a ṭha deuhmi an chim caan ah lunglawm deuh in kan ṭin thawngṭha ei khi ngaih awk a tlak lo deuhmi thawngṭha kha ngaih awk tlak lomi a um ka tinak si loin khi kan diriam lo deuh caan zong cu a um ve phung tawn khi a si le kha bantuk i um deuh lo caan ah lung diriam lo deuh in khan pawkhim lo deuh in thlarau pawkhim lo deuh in kan ṭin thlacawn caan ah cawn hlaremh caan ah remh khati lengmang in ṭin hnipuan ṭha ṭha kan i hruk ṭin kal ṭhan hmaizarh a chuak kan kal ṭhan kan ṭin ṭhan kan nunzia Khrih muisam ngaingai kha a cuang kho taktak lo a cuan khawhnak ding caah Bible training ti bantuk Bible study ti bantuk pakhat le pakhat kha atu i chimmi pawl vialte kha ka bia van sau ve sual lai ca khan ka van ralring le kha pawl kan tuahmi pawl a tlawm tuk caah khan amah le amah ngai bok peng kan um thlarau tlau zong tampi tlai ngaingai lo kan kan nun zong kha Khrihfa cia zong kha a ṭhang ngaingai lo in kan pianthar sinin kan thih tiang kha kha bun peng kha every Sunday kha amah a ngai peng in kal thlacawn caan a va cawn har lengmang in rem caan a rem kha ti lawng peng i kan um tikah khan a rak ṭhangthar dingmi kan fale kan tu le pal pawl ca hrang zong ah khan khat ti ṭhiamṭhiam kha a si ding si ca khan a pam tuk. Cucaah cun hi Jesuh Khrih a kan tit piakmi a kan duh piakmi Khrihfabu hi aho kan Khrihfabu cio zong ah hin kalpi khawh kha i zuam cio ko hna usih te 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 kha van bel ka van duhmi. Biakhu pakhat in ka vun chap la maw? Makha zei i kan pupa chan ka ti la cu sangling sangfen vanlo nawltling te bantuk chan i atu tiang kan kal ning ah khin Laitlang i kan i pumh ning, Pathian kan biak ning, Khrihfabu kan kal ning pawl khi ṭha te i vun ruah ahcun zei bantuk deuh khi dah a si ti ahcun fellowship tu tuan deuh i fellowship kan timi style i zohkhenhnak le zeimaw i i hawikomhnak bu bantuk sawsawh deuh in khin kan kal i kan member vialte khi ngakchia an si cun an ngakchia sining in mino an si cun an mino sining in nu an si cun an nu sining in pa upa an si cun pa upa an sining in anmah le an zawn cio in zeitindah thlarau puitling ah an i chuah la zeitindah Jesuh Khrih muisam an ken khawh la timi program suaipiaknak le timhtuahpiaknak khi zeihmanh khi a um lo. Program kan dihlak huap i program kan neihmi kha kan kan bochan. Kan bochan i khatikin kan kal tikah a biapi cu i pumh i pumh khawmh caan i i pumh bak kha kan program ngeihmi cu si ko. Kha kha cu ya thlarau nutling patling si khawhnak dingah hin a za bak lo a si kho lo ti kha chim ka duhmi si. Le kan pa le chan in keimah in a cunglei minung tiang hi cu Khrihfa ram bak ah a ṭhangmi kan si tikah khan zarhpini a si ko i i pumh lo cu a ṭha lo timi ruahnak te khi kan nei. Atu biakku te hna level tiang cu an nei rih kho men Laitlang lei ṭhang deuh min si caah Esther te pawl hi zeidek an vun lawh ha. Zarhpini Sunday si ko i i pumh lo cu ṭha lo Khrihfa kan si i timi idea te nih khin a kan tlaih. Mah ruang te khin biakinn kan phan. Biakinn kan phanh tikah khi phurnak khi a um lem lo zeidah thlarau thazaang ka ngah lai ti khi a um lem lo Khrihfa kan si biakinn phanh lo cu ṭha lo ti va phanh i ṭhut i ṭin lai i ngaih colh khi si ko ṭin lai khi kan ngai tuk i khate khan zeitik dah thawngṭha dih lai ka ṭin la ti lawng te kha biakinn kan phanh sin khan kan tuah cucu atu hlan i Khrihfabu kan dirhmun kha si i Khrihfa kan si caah Sunday biakinn phanh lo cu ṭha lo timi idea te nih khin pumh caan ah hin biakinn te ah hin a kan hruai lamang i mah te cu si mah te cu kan bochan mah te nih cun a kan tlaih asinain atu keimah in a tanglei pawl tu biakku te hna level ṭhi pawl a hlei in ramdang ah a ṭhangmi kan fanau pawl kan miphun hawi pawl cu Kha bantuk ruahnak kha an nei ve ti lo. Khrihfa kan si biakinn kan phanh ding hrimhrim si timi ruahnak kha an ngei ve ti lo. Anmah nih an i ṭhathnempi dingmi a hihi cu zulhdawi tlak a si ko ti i an i fian vemi Zulhdawi tlak ah an ruah ve lomi thil kha cu a herh lo ah caan va pek, va buaipi kha an duh ve ti lo. A nuam deuh an timi san a tlai, a ṭhahnem tiah an timi lawng bak kha an dawi ve cang. Mah caah cun atu chun tlak bak company a rian an ṭuan an ṭuan nikhat ni ning ni tiang ni ruk ni le zarhpini te vun i dinh i an ca i a ṭhahnem lomi khi mi chimmi va ngaih i tlawmpal siknak eh cun nan um awk si ka ti khan nan um awk si ti hrawnghrang bia va ngaih ruah i biakinn va ṭhut kha an zuam ti lo. An zuam ti bak lo. Cucaah cun atu i Bible study kan timi mino hawikomhnak an dang tein ngeihpi, thlacamnak an dang tein ngeihpi. Aw hi thil hi ka nunnak remhtu ah a ṭha tuk hi teh timi anmah i an i fian khawh ve nak ding program thlarau i an ṭhan khawh ve nak hnga ding Khrihfabu nih kan suaisam piak hna lo ahcun hi hnu kum kua kum hra ahcun Lai mino pawl biakinn ah a phanmi an um ti hoi an um ti lai lo. An um ti lo an tlau thluahmah lai i tui Mirang pawl Khrihfabu an thih bantukin khin duh zong duh lo zong ah thihnak lei lam lei khi kan panh thluahmah ve ko cang. Cucaah cun atu hi Laimi Khrihfabu nih kan kal ning hi Bible study fellowship nak ṭhang hna seh timi timhtuahnak ngei tein Khrih zultu sernak Khrihfabu lei lei kap i kan i mer a hauh lio caan bak si ko. Atu hi i mer caan bak si, i thlen caan bak si. Atu kanmah Delhi kan dirhmi Khrihfabu zong hi huatnak zeihmanh um lo. Aho pakhat le pakhat zong i el hnialnak a um bak lo nain hi disciple making kan timi zultu sernak ṭhang hna seh timi timhtuahnak Khrihfabu taktak muisam a kengmi hi Delhi Laimi nih hmu ve hna seh ti kha kan duh ruangah khan kan dirhmi khi si ko. Cucu kan kal taktak lai, kan kalpi cuahmah fawn. Cucu Laimi Khrihfabu vialte nih kan luhoih si cang seh, cu lei ahcun i mer thluahmah cio cang hna usih ti kha forhfialnak phun in vun chim chih ka duhmi si. Ka lawm tuk biak ko hi ka bia sau pah ko hi tuzan cu. Siseh, hi kong hi cu van chim ve thluahmah hin cun dongcat lo van i ruahnak ding khin a um le ti. A ṭha bak le kha kha kan van kala le next question ah khan ka van lut ṭhan la le. Laimi tampi nih kan tah ning ahcun Khrihfabu a nung tiah kan tahmi ning khin van zuldawi ahcun ṭul le lam pakhat cemnak ah nungmi Khrihfabu tiah kan van tah bak in khin a ṭulmi le a lammi deuh hi pakhatnak kan chia ruat ah tiah ka ruah. Cun a pahnihnak ah hin thlacam an ṭhawng maw ṭhawng lo ti phun in ti rawl thlacamnak nubu pawl an thlacam tawng a thang ma thang lo timi hrawnghrang in khan a nungmi Khrihfabu hi tah deuh khi a si tawn. Le hihi zeidah a nungmi Khrihfabu hi cu pawl cu cu maw a si ko cu si lo zei mi zei khi dah Khrihfabu a nungmi si tiah kan ti khawh hna timi te kha makhate kha ka van in hal ta ṭhan duh le na van i fiang ko la dah ka biahalnak kha. Yeah. A fiang ko. Ko le zei hi dah a nungmi Khrihfabu kan timi cun si cu bantuk pawl cu muan si asiloah zei bantuk hi dah a nungmi tiah nangmah nih na hmuhmi si Bible he chirchat zong in te kha ka van in hal ṭhan duhmi si kai lawm. A ṭha takmi si makha biahalnak kha tuzan hi biaku hi theologian zong a rak si chih singer lawng si loin theologian zong si chih le Khrihfabu kong na rak ruat tuk Khrihfabu kong hi na rak ruat tuk ve tinak si a hmaan tukmi si atu in na chimmi kha. A rak pem bak hi. A rak pem bak hi, a rak pem bak hi. Pastor zong ṭuan kho ding na si. Pastor. Okay. Siseh, ia atu ah biakku nih a chimmi a halmi kha a biapi ngaingai. Lai lei ah khin Living Church timi le Baptist timi khi dang nawn khin an um. Living Church tiah timi pawl ahcun gospel te hna, AG hei ti bantuk hna bu hme deuh Baptist a si lomi paoh kha Living Church tiah an i ti. Le Baptist tu kha cu Living Church ti kha an duh lo i kannih cu Baptist kan si ko ti kha an i tlaihmi ka si ve le. Le Lai lei nih khin Living Church ti paohpaoh ah khin AG Khrihfabu hna khi kan mitthlam ah cuang. CZC Khrihfabu hna khi kan mitthlam ah cuang. Le Living Church timi hi zeidah a si ti hi kan i fian biapi ngaingai. Living Church timi hi a Baptist le a UPC le Gospel le AG hei ti bantuk karlak ah khin a rak si hrimhrim lo ti kha hmaisa a vun chim ka duh. Asiahcun hitihin thil hi vun ruat usih law, a nungmi le a thimi timi cu zeidah aa dannak? Thingkung ah thingkung in vun tahchunh ko usih law thingkung a thimi le a nungmi zeidah ai dannak? Tiah cun a nungmi cu a ṭhang, a ṭhang thluahmah. A thimi cu zeitluk ti taih len zongah a ṭhang kho ti lo, a ṭhang, a ṭhang lo. Cucaah cun thil nung le thil thi, a nungmi le a thimi timi aa dannak cu an ṭhan le ṭhan lonak zawn ah khan si. Ṭhan le ṭhan lo kha si. Kan vun theihthiam ko lo dah tiah ka ruah. A nungmi cu kan ṭhannak ah hin a lang. Kan ṭhannak ah hin a nungmi kan sinak cu lang. A thimi cu kan ṭhan lo, kan zawrchuk leileinak ah hin kan thihnak kha a lang ve. Cucaah Khrihfabu in kan vun zoh si si ahcun a nungmi Khrihfabu timi cu zeidah a si tiah cun a ṭhang, a ṭhang lai. A ṭhang lai kan ti tikah khan zei in dah a ṭhan lai tiah cun tunai ka rak chim cangmi kha thlarau sorry evangelism thawngṭha bia midang sin i chimnak in kan ṭhang lai. Cun khi Pathian dawtnak i a ukmi nun, Pathian dawtnak nih a control mi nun in kan ṭhang lai. Cun Bible rel thlacam nih a ukmi a influence mi nun in Khrihfabu kan ṭhang lai. I dawtnak, nun i hrawmnak, pakhat le pakhat i bawmhnak, maw rian i ṭuanpiaknak in kan ṭhang lai. Aw cuti bantuk i Jesuh nih ṭuan ding a kan fialmi rian phun nga in kan ṭhan tikah Khrihfabu Jesuh nih a kan duhpiakmi thlarau tlau tlaih timi kha le Khrih muisam ken timi pi kha kan tlinh cu aw. Cu Khrih muisam kennak le thlarau tlau tlaihnak i kan ṭhan tikah khan Khrihfabu kan nung ti khawh si. Khrihfabu a nungmi Khrihfabu kan si ti khawh si. Cu i a ṭhang lomi paohpaoh zawrchuk lei ah a panhmi paohpaoh kha cu Khrihfabu thi kan si ko. Kan duh zong duh lo zongah Khrihfabu thi kan si ko. Cucaah cun Lailei nih kan i palh deuh tawn rua tiah ka ruahmi pakhat Lailei lawng kan si men lai lo. Laimi Khrihfabu nih kan i palh tawnmi pakhat kan ṭhan le ṭhan lo kha kan cheuhra cheukhat kan hnu kum nakin tukum tam deuh maw tam deuh lo tiin kan tah tawn i makha zong cu a ṭha ve ko na tiin khanak nakin khan Jesuh Khrih muisam kennak ah kan Khrihfabu kan ṭhang maw? Thlarau tlau tlaihnak ah kan Khrihfabu ṭhang maw? Ti tu hin kan nun le nun lo i tah hna usih law cucun Bible ning a si deuh lo maw ti kha vun chim ka duhmi si. Ka lawm tuk. Ah, siseh a ṭha tuk a ṭha tuk ee. Keimah hrimhrim hi a nungmi Khrihfabu hi zeitindah na ruah hong ka ti hna selaw ka chim dingmi cu annih Khrihfabu hi thlacam an ṭhawng deuh le an nung ko rua hei ti phun a let ding phun ka um ve lo mu keimah zong le ka van i fiang ngai ngai ve le Khrihfabu pakhat kan si ve ti in mission pakhat zong a thlah ve lo mi khi cu kan ha khi ca pah lo ngang ve le a member chung ummi pawl vial khi hei thang thangṭhatnak lei zong ah seh ti i dawt ngai i rem ngai ṭung ko bu in mission lei i thazaang der ngai hei ti bantuk pawl zong hi lu lawng ṭhan i ke ṭhan lo hei phun pawl ding khi ai fiah ti lo dirhmun ah khan a va tla le hi kong ah hin te ka son usan te zeidah van sapchuan duhmi na van neimi a um maw le mah te zong kha ka van in sawm ve ta la usan kha. Okay. A um ti lo bang nau biak a tling a tling tuk ko. Oh, ti lo. Mm. Hello, siseh. Keimah ṭheo cu ka bia van sau ve ta ning law. Uh, hlasak ka rak ka thok ka hin evangelist amin cu ka chim la lo ole. Tu le la min khin pian thar le thar lo ta ti phun kha lo ngai ve to atu ka panin hal mi nai. Ka rak ṭul kho lo le ma cun an rak ka ti mi ka philh bak lo mi cu thlarau a co rih lo le thla kan cam piak la le thlarau a co te la le a ṭul ve te ko la ti phun khin kan rak i tah dan pawl hi a rak si kho lo ngai le vakate kha ka van bet ta du siseh law next ah khan ka van kal ṭhan lai le Atu tampi khan kan van chim cangmi he khan a van i zuldawi pah ngaimi kha a si. Le Laitlang lei zong in siseh, cun ramdang pawl zong in siseh, a bik in ramdang hi cu ka va thei tuk lo le kanmah Laitlang in khin ti. Hitihin kan kal kan kal kan kal kan kal cuahmah ahcun hi dirhmun hi kan hei phan peng ko la le atu midang chim lo keimah hmanh ka ngakchiat lio tein hi bantuk kal ning in Khrihfabu kan i ṭhithruainak ah khin ka ngakchiat lio ka kal ning in khin tu tiang hi ka zulh pengmi a si. Zeihmanh kha ai dang in khin ka thei lo. Khoika atu Delhi ka um le Delhi ka umnak Khrihfabu zong ah khan siseh, cun Aizawl in Hakha in tlangpi in ti zeihmanh khi ai dannak khi a um tuk lo ka ngakchiat lio in khin a tiang khi le atu lio le bang hi cu chan nih hin a neih tuk cang le thil ṭhalo hi a tam tuk. Kan hmuh kan tonmi kip nih hin a lam kip hin sualnak le zei ka ti la dohkalhnak thil hi a tam tuk cang. Mit nih mi kanmah Khrihfa chung lila zong in khin Pathian a um lo ti bantuk lei in kal sual mi zong hi an tam pah cang in ka thei. Mizoram kan unau pawl le bang hi cu Satan ka bia timi hi an tam an tam ngai cu le hi dirhmun chan ṭhalo ah hin kan van lut cuahmah le Khrihfabu zoh tik zong ah hin kan i ai sersiam mi kan van tlawm ngai fawn le hi ah hin Khrihfabu nih hin zeitin deuh hin dah van i remh usi law zeitin deuh hin dah hma van kalpi usi law timi ah hin saduh na thahmi khi a um maw? Cu dang lo cun hitin hitin deuh kan i hruai lo ahcun hmailei ah tuhnu kum hra maw kum 15 maw kum 20 hrawng hrang ah maw atu kanmah ṭhirual hi cu kan lung a van fim deuh le ti. Atu ṭhirual hna cu kan lung a van fim deuh le tahchunhnak ah cheuhra cheukhat pek zong khi kan lung a fim caah ti kan pek khawh. Nain hmailei hmailei kum 20 kum 30 hrawng kan kal ahcun ramdang pawl lebang ramdang pawl fa lebang khi Laitlang zong a hmu bal lomi Laimi kan nunphung zong a thei lomi tampi an um te la le biakinn an i pum zong cheuhra cheukhat pek zong thei lomi phun in ti a tlau a vaivuan ding mi Khrihfabu zong khi um khawh zong khi a si hnga. Cu bantuk dirhmun ṭhiamṭhiam in kanmah Laitlang lei zong ah cu bantuk dirhmun zong a panh kho ṭhiamṭhiam mi hi kan si le hmailei caah zei bantuk hin dah Khrihfabu van i rem deuh usih law ti deuh ti deuh van i ṭhihruai deuh usih law tiah saduh na thahmi te kha request tuah duh ka van in sawm le kha khawh dih in khan usan zong kha ka van in ka van in pek ṭhan ve te la ma ka van in sawm usa. Siseh, mi hi a biapi ngai tuzan hi topic dangdang tampi kan i ruah dingmi lakah atu hi Khrihfabu lei kong in kan vun thawk i keimah zong ka lawm ngai. Khrihfabu hi a biapi tuk tiah ka ruah. Laimi Laimi ca ko ah hin a biapi khun. Laimi kan i funtom nak cem cu Khrihfabu si i kan Khrihfabu hmang in hin i remh zong kan fawi cem, cun hrawh zong kan fawi cem. Le cucaah cun Laimi kan Khrihfabu hi zeitin zeilei hoih in dah kan i remh ah ṭha, zeilei hoih ah dah kan kal ah ṭha timi hi cu ruah tlak taktak khi si. Ruah lo awk khi a ṭha bak lomi si ti kha hmaisa a vun chim ka duh. Le kan kan atu kan kal ning ka ti lai tu hlan kan kan Laimi Khrihfabu tam deuh kan kal ning hi program nih a kan hruai. Program program nih a kan hruai i kha nazi 12 ah kan i pum hna lai rak ra u ti. Nazi 12 ah kan va pum i pumhnak ah kan ṭhu i pumhnak a dih i kan ṭin i macu vial kan i lim. Khrihfabu i kan rian kha ai lim. Pumhnak fel ti a kal khomi ka cu mifel kan si ko. Khrihfabu tuak dingah mu miṭha mifel Khrihfa upa thim awk zongah tlak ti kha khan kan si ko. Le program nih a kan hruai. Kanmah nih kan sermi program nih khan a kan hruai i program nih hruaimi tangah a ṭhang pengmi kan si tikah hin khi kan Khrihfabu hmangin nun thlennak hi kan hmuhmi hi tlawm ngai tiah ka ruah. Khi nun thlennak mu tahchunhnak ah i khi kan nun ṭhannak lei lei kap i zarh fatin te thla fatin te kum fatin te hiti a kan domh pengtu ṭhangchin thluahmah kan nun level kan nun standard a santer thluahmah mi kan thlarau level a kaiter thluahmah tu ding program khi a um lo. Makha kan tuah peng mi ah khan kan vel program hruainak in kan kal peng i cu zong cu zum lo tu Muslim hei ti phun Hindu hei ti phun nak cun a let tam tuk in a ṭha deuh. A ṭha tuk ṭhiamṭhiam nain cu nak ṭha deuh cu a um ko tiah keimah nih cun ka ruah. I atu hi cu nak ṭha deuh lei lei kap ahcun i mer hna u si law ṭha cang lo maw ti ka biahmaisa tuan deuh zong i ka vun chimmi ka si i a ṭha deuh tiah keimah nih ka ruahmi minung nunnak thleng khotu ding Bible nih a kan cawnpiak ning deuh a si ko tiah ka ruahmi cu program hruaimi si loin Mirang nih cun relationship ka ti la mu relationship le tinhmi goal nih hin a hruaimi Khrihfabu lei lei kap ah hin i mer cang hna usih law ṭha lo maw ti hi ka ruat. Le cu Khrihfabu i kan hmuitinh, kan goal, kan kawltung cu thlarau tlau tlaih le Khrih muisam ken kha si. Khrih muisam kan Khrihfabu member dihlak i kan ken khawh nakhnga kan pastor te zong kan mino kan nu le zong anmah le level cio in Khrih muisam kennak ah khan an ṭhan khawh nakhnga ding caah khan uh, ya khi zeidah kan tuah maw zeitindah kan tuah lai zeitindah kan kal lai ti kha uh, ruat deuh cang hna usih law ṭha lo maw ti kha i ka ruahmi si. Khakha kan kawltung kha thleng hna usih. Tukum ah cheuhra cheukhat zeizat dah kan hmuh lai ti kha si loin tukum ah kan Khrihfabu chung minung zeizat dah Khrih muisam kennak ah Khrih lawhnak ah hin zeitluk in dah kan ṭhan lai ti khi kan kawltung ah i chiah hna usih law cu kawltung kan i chiah si si ahcun zeidah kan tuah lai zeidah kan tuah lai timi kha automatic in a rak chuak i Bible study tuah loin Jesuh Khrih muisam lawhnak ah kan ṭhang kho ha maw ti kha si. Bible study tuah loin Jesuh Khrih muisam ken khawh si ha maw? Thlacam loin Jesuh Khrih muisam ken khawh si ha maw? Tiah tuan deuh ka chim cangmi a puanh panga ah khan kan kir ṭhan. Kha thil pawl tuah loin khin Jesuh Khrih muisam ken hi a har ngai. Jesuh Khrih muisam kennak i ṭhan hi har ngaingai. Cu bantuk muisam Jesuh Khrih muisam keng lak i kan tuah khawhnak ding ah hin zarhpini voikhat i pumh hi za bak lo. Mino hlacawn ti bantuk hi cu a ṭha tuk ve nain hla va cawn sawsawh nih khan Jesuh Khrih muisam a kan kenter kho lai lo. Hla hlacawn kha ṭhahnem tuk nain khakha Jesuh Khrih muisam kennak ding caah khin a za lo. Jesuh Khrih muisam a kan kenter khotu cem hi thil pahnih si i Bible study le thlacamnak si. Maw Bible study le thlacamnak si. Asinain cu Bible study le thlacamnak timi cu pakhat le pakhat i hawikomhnak relationship ka timi maw unau bantuk i pakhat le pakhat i hawikomhnak program bantuk in kan kalpi tikah khi hohmanh nih khin kan el kho ti lo, el awk a ṭha ti lo. Duh zong duh lo zongah dawtnak nih cun a kan hnuh cu, a kan a kan dawh cu. Cu Bible study le thlacamnak program i Khrihfabu member vialte i tel lo awk ṭhalo boruak te khi kan ser hau. Cucaah cun atu i kan ṭhannak ding, kan kalnak ding Khrihfabu cu program si ti loin relationship pehtlaihnak tu nih hin a hruaimi Khrihfabu hi kalpi cang hna usih law a ṭha hnga lo maw, kan i thleng deuh ko ṭung hnga ti hi ka ruahmi si. Cu pehtlaihnak Khrihfabu cu zeiti muisam khin dah kalpi a si hnga ti kha pakhat tein ka vun bet hmanh lai. Tahchunhnak ah Khrihfabu mino lakah hin pakul kan um. Kan Khrihfabu mino ah pakul kan um ti ko usih. Pakul lakah khan Sunday pumh, zan pumh fel tein aa pum tawnmi hi minung pahra an si. Le bia a dang pahra cu biakinn an phan tuk bal lo. Pumh khi biapi ah an chia lem lo. Asinain Khrihfabu i program, crusade program ti bantuk pumhnak program kan neih paoh ah a felmi pahra kha cu an rak chuak peng ko. An rak chuak peng. Nain pahra khan chuak bal lo. Le Khrihfabu pakhat ah khan mino pahra lawng kha thlarau in an ṭhen i a dang pahra kha kan tuaktan ti hna lo ah khan cun khakha Baibal nih a duh lomi si. Tutlau kong ah tahchunhnak Jesuh Khrih nih a kan chimhmi kha tu 99 an um ko nain a tlaumi pakhat te a sia a herh ruangah 99 kha a chiah ta hna i a kawl ti si kha aw. Le a fel ciami lawng kha crusade kan tuah piak hna, a fel ciami lawng kha biakinn program kan neih piak hna i a fel lomi pawl va laknak, va kawlnak program kha kan tuah bal lo ahcun zeitindah Khrihfabu kan ṭhan khawh lai? Zeitindah Khrihfabu kan dam khawh lai? Cucaah cun mino mino pakul kan neihmi an dihlak tein thlarau lei i an ṭhan khawh ve nakhnga ding caah cun biakinn i program kan neihmi lawng i rinh kha za lo. Cucaah small group kan timi a hung chuahnak kha si. Group hme tete in minung pahra pahra asiloah pasarih pasarih ti tein kan mino minung pakul kha group thum ah kan ṭhen hna i kha group thum i kan vun ṭhen hna ah khan cun hodah kai lo hodah kai timi kha fiang tuk in kan theih cang hna. Kha group tete kan vun ṭhen i a kai lomi kan hawile kha kha by force in si lo an inn te ah Bible study kan va tuahpi hna cu aw. An inn te ah fellowship kan va neihpi hna. An hawile panga he anmah kha Bible study, thlacamnak, hlasak ṭihnak, rawl ei ṭihnak, tidin ṭihnak, hawikomh ṭihnak kan va ngeihpi hna tikah zarh khat, zarh hnih, zarh thum kan ngeihpi hna ahcun biakinn phan bal lomi kha atu cu Bible study tuah ve lo awk ṭhalo dirhmun in a hung um cang cu. A hung um cang i khakha a thla a thla thla in a kal ahcun kha anmah minung panga small group i kan chiahmi hna minung pasarih hna karlak i i pehtlaihnak relationship kha a feh tuk cang caah khan an hawile bia kha el ngam ti lo. Bible study ka tuah lo ahcun ka hawinu ka a hmai ka khap lai lo, ka hawipa hmai ka khap lai lo timi kha a um cang. Cucu relationship nih a hruaimi ka timi cu si. Cu bantuk i pehtlaihnak nih a hruaimi program ah khan i thlennak a chuak. I thlennak a chuak. Cucu cuka lei kap ahcun i mer cang hna usih law kan Khrihfabu ah hin mi an i thleng thluahmah ko lai. Mino 40 kan nei ti kha a biapi a biapi ve ko nain mino 40 na ngeihmi chungah khan minung zeizat dah biaknak lei ah kar a hlang, minung zeizat dah thlarau lei ah a ṭhang, a active timi tu kha a biapi deuh percentage in tuak ding si maw? Kan mino hlacawng mi 50 kan si tinak nakin zakhat zakhat mino nan ngeihmi chungah zeizat dah hla a cawng kho, Bible study ah active timi kha a biapi deuh. Cucaah cun Khrihfabu i kan saduhthah cu member zakhat kan ngeih si ahcun kan zakhat ning bak in thlarau ah ṭhang hna usih ti khi si ko. Kan zakhat ning bak in khin thlarau ah khi kanmah le kan zawn cio in ṭhang hna usih ti kha si le cucaah cun small group hmang in kan mino nubu upa ngakchia kan dihlak te i pehtlaihnak naihniam te i small group Bible study tuah ṭinak i fellowship nak thlacam ṭinak ei ṭinak din ṭinak program kan ser si si ahcun kan Khrihfabu cu ai thleng bak ko lai. Cuka lei kap ahcun kar hlang cang ko hna usih timi te ka ti. Vun chim ka duhmi si. Mi hi tawi tein chim awk ṭha lo i sau nawn in ka vun chim. Khatel khan cun khatelo khan cun a fiang kho ve tuk lai lo kha ter kha cu van chim ve awk kha si ko. Le ka zon usan ka van sawm hna la kan van chap ve ta ka duh mi cu a hman tuk ka ti a ruang cu keimah ka dirhmun in ti khoika Khrihfabu kan um paoh ah khin kei kei cu Pathian nih pahrang a ka pekmi hlasa ka si tikah khan khi kai hmang kho ka ti la cu kai hmang ko le mi nih khan cun an ka hmuh lengmang ko le mi nih khin cun an ka hmuh dih peng ko a ruang cu pulpit cungah Pathian thangṭhatnak hla kan sak ve lengmang tikah khan an ka hmuh lengmang ko natein khan keimah nih khan kan member chungin khi daiking fing fingriat kam hrawng i a va ṭhumi minung kha hi kan member a si maw si lo hme timi kha ka theih lomi kha an rak um ve hoi cang le anmah zong kha pulpit cung i caan a hmang deuhmi minung paoh khi cu hmuh deuh le theih deuh khi an si ko le natein pulpit cung zong i caan a hmang ve bal lomi mino kan si sia cun mino hlacawnnak zong a kal ve bal lomi zeihmanh i ai tel tum ve bal lomi minung kha Khrihfabu rak tam tuk khi a si duh zong duh zong ah mu rak tam tuk le mah kha kha bantuk minung ca khan cun an um ve maw um ve lo maw timi zong kan rak thei lo le kha bantuk ca khan cun tlawmpal te khi a fak ngai mi hello ka ti la cu anmah ca khan ti e ai hmang mi ca khan cun ta chun ah Khrihfa upa zong khi a ṭuan mi nih khin ṭuan peng a sia khan cun a ṭuan bal lomi mi felfai te zong khan rak um ko na te khan a hmannak rak um ve lomi minung zong kha an rak tampi ve tikah khan ti khan dai king fingriat te dai te rak ṭhut i a thiamnak te le Pathian lei kar hlan duh ve ko mi minung zong nih khan rak i tlumtlak ve lonak zong kha rak tam ngai ve le. kha kong ah khan van i siamrem usih law timi na van sadu na van thahmi ah khan kei zong kha khat te kha ka van i hrawm ngai timi te kha van chim ve ta ka duh le usan seh hi kong ah hin van chap duh dingmi siseh van chim duhmi na neihmi um ahcun caan ka van in pek ve ta lai. Kai lawm tuk na bia ka fale ka van buaipi hna le ma thei ṭheo. Zei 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 hme na biahalnak te si kha Khrihfabu i ṭhannak zei ti hme na van ti kha zaangfahnak tein. Khrihfabu hi zei ti hin dah kal deuh usih zeidah i remh usih law timi te hi na duhmi um Okay. mi um maw timi te kha si ko. Siseh. Na na aw na van i phi ta. Na aw pit. Kai lawm tuk, kai lawm tuk. Nan van chimmi ah khan a van tling tuk cang ko le ka van i ṭawm tuk ve, a ṭha tuk. Atu nau biak na van chimmi te kha si, le cun sia bik na van chimmi zong kha si le Khrihfabu ah hin khi nu bu rianṭuanmi nu bu upa nih rian an ṭuan tikah nu bu upa te lawng kha hla an cawng. Nu bu upa lawng kha tahchunhnak ah fellowship nak an nei, vocation te bantuk pakhat khat an nei, khat bantuk in khan nu bu ṭuanmi kha an ṭuan. Next a hmai kum ah khan a ṭuan ṭhingmi kha ṭuan deuh si, ai chapmi pakhat pahnih hlei lo, hei ti bantuk hrawnghrang kha si. A caan te ahcun nu nu upa dang nu bu si lomi zong sawm caan cu um ko nain Khrihfabu a tlangpi kal ning ah kha nu bu upa a ṭuan lomi pawl paohpaoh kha khi khi luzum tein khin kei cu zeihmanh ka si lo te bantuk in ṭhannak kha an rak nei ve ti lo. Khrihfabu pakhat chungah i fellowship nak ka tu relationship timi mu pakhat le pakhat connection kha a tlawm tuk cang tikah khan khi thlarau lei ṭhan hnga zat zong in ṭhan a si ti lo tikah taksa lei zong in khan Khrihfabu ah khin Taiyoshin timi khi a um a um kho tuk lomi khi caan tampi a um kho. Cucaah cun tu sia bik na van chimmi small group timi Bible study timi kan dihlak in nu nu bu upa lawng si loin mino upa te lawng anmah dang te zong si loin Khrihfa upa ti lawng si loin atu i Khrihfabu a kal ning ahcun kan theih cang bantuk khan Khrihfa upa ṭuanmi kha thawhlawm an kholh mi dongtu an si le cuti deuh peng in khin a kal midang pawl vialte kha khi hmunhma a ngei ti lo bantuk a um sasawhmi bantuk Pathian rian ṭuan lomi bantuk ah khin kan i ruah an i ruah cang la cun atu nau nau biak nih van chimmi thil thuam ṭha deuh maw tahchunhnak hlasak thiam deuh maw talent Bawipa na pek deuh mi hna minthang deuh singer deuh te bantuk Bible siang kai deuh mi pakhat hnih tete pawl kha hruaitu a simi hruai maw an lang la le a dang pawl a rak phan tharmi maw hei ti bantuk cun khi background Pathian ngaithiam a niam deuh mi zong um si sang deuh mi zong um si tikah kha pawl kha Bible study timi bantuk small group timi chawnhbiak te pawl an ton lo tikah a zeiti hmanh in an thlarau nun kha a ṭhang kho ti lo an thlarau nun a ṭhan khawh ti lo tikah cun pumh kha zuam lo deuhdeuh kha kal kan bia hmaisa lengmang khan a chuak. Cucaah cun atu i small group timi Bible study tuah timi atu kanmah kan Khrihfabu EBC zongah nu bu khi zong i a si lomi nu paohpaoh chuak hna usih ti van si tikah pastor te nih Bible study an van kan tuahpi tikah nu nih cuticun kan um awk a si cu bantukin cun kan si awk a si timi pawl Pathian bia lei in chungkhar lei kan van cawn tikah voikhat kan cawn hmanh ah khi Pathian a duh tuk rua lo ti i rak ruahmi minung hmanh kan si hmanh ah khin zeitluk in dah an nun a ṭhan timi khi ka van chim ah khan cu sia bik a ka thaw le a sau tuk ve sual lai caah khan vai biachim hi biachim sau lei cu a thiam bak mi ka si le nau biak nih thei ko la cucaah cun van chok lengmang ning law kha caah khan kha kha kan i remh bak ding kha si cang ti kha van nolh ve lengmang ka duh ko le a point ngan bik in van nolh ṭhan ka duh mi cu khi Khati bantuk in kan mer lo si si ahcun hlacawngmi cu tam leng luang hmanh usila atu i ka lungfah tukmi ka ruah ve tawn ka ngaihchiat tawnmi cu members tam paoh hi Khrihfabu nih kan i lawm. Member kan tam, member thar, membership thar a la tammi paoh kan i lawm le membership thar member thar kha an van la thluahmah le membership kha kan kar member kha kan karh thluahmah. Asinain member cu kan karh na tein cheuhra cheukhat cu member a karh ahcun a karh kho men. Sihmanhsehlaw Pathian bia khan kan ṭhang ti lo. Kan ṭhang ti lo. Pathian bia kan ṭhang lo. Zeitindah member kan tam thluahmah? Pathian rian ah Pathian bia zeitindah kan khawh hna lai? Zeitindah zumhnak lei kan ṭhanter khawh hna lai? Khrih muisam an cuan khawh la timi kha Khrihfabu nih caan tampi kan i focus ti lo caah kan member cu kan tam lengluang nain Khrih mui a cuangmi minung kan tlawm tuk cang caah meeting ah kan buai tawn. Pakhat le pakhat kan i daw kho ti lo caah Khrihfabu a ṭhang ti lo. Cucaah cun Khrihfabu hi ti deuh in si hna usih timi cu atu sia bik a chim hin kai tlawm cang le khati bantukin kan kal a si si ahcun Khrihfabu kha a lam kip in kan ṭhang lai i cu kan Khrihfabu chungah cun a niam he a sang he an i tlum dih lai i vawlei cungah duhdim nunnutnak timi kha kan Khrihfabu ah khan a leng la a tlung lai i Khrih muisam kan cuang lai. Cu Khrihfabu chungah cun zeihmanh a si rua lo timi minung te kha evangelist an chuak la, singer ah an chuak la, music lei thiamnak an chuak la, cun speaker pakhat an chuak la, pastor tampi zong kha a kheu thluahmah la, a kheu thluahmah lai i a lam kip in khan kan ṭhang thluahmah la. Atu ahcun hman awk a tlakmi tahchunhnak singer biak hlei pastor hlasak thiamthiam mi kha kan focus le thiah amah kha kai thluahmah kha si ko. A thiam hnga dingmi minung, a ṭhangcho hnga dingmi minung kha kan domh ti hna lo, kan domh ti hna lo, kan tlolh sual hna. Cucu Jesuh Khrih nih a kan timhpiakmi a kan timhpiakmi a kan duhpiakmi Khrihfabu kha si lo. Kai hnawh tuk caah ka point kha tling kho ma tling lak kho lo dek. Cucaah cun Khrihfabu ah hitin si hna usih timi a khan sia bik a chimmi pehpar in khan pakhat le pakhat kha zeitindah kan ṭhan khawh la timi i domhtlaih hna usih law Pathian bia in thlacamnak in thlacamnak zarhteni i thok caan ah a kal peng bon peng kal cun an ṭhang ko la. Sihmanhsehlaw a kal lomi hna minung pawl kha zeitindah kan tuah hna la small group an inn zong ah mah tu bantuk tete lamkaltu hna thil an i hrawm i an i dawt bantuk in khan kan relationship connection timi i fellowship nak a tam tikah khan kha nun ah khan kan van ṭhang thluahmah la le kha Khrihfabu kha a nuammi Khrihfabu, Khrih muisam a cuangmi Khrihfabu, a ṭhangmi Khrihfabu, a nungmi Khrihfabu a si tikah cu chungin cun minung tampi Pathian mi hmanmi kha Laimi chungin tampi kha kan chuak ko lai timi te kha van peh ṭhan ka duh ve mi si. Tha tuk e. Na van peh chapmi kha tling khun. Le ubi khi question pahnih hrawng hna. Keimah nakin ka darling nih in chim thiam deuh cang he ka pawng ah um lo mang e. Aman bak a dik bak mi si. Behel tu hi do a thiam tuk le kan behel tu hi thiam tuk le. Se le bik hi question pahnih hrawng hrang in ka atu hi suimilam pahnih deng kha kan van thut cang sa khan a ba zong nan ba ve la le ubik hi question pahnih ten ka van hal la le ma cun usan hi pakhat pahnih hrawng ten ka van hal la le ma khan kan dongter te ko la le pumpak kong deuh khan ka van tla ta la le ubik kha Atu cu Delhi ah hopo nih khin theih viar hei si ko le ti EBC Khrihfabu dir tharka te zong cu a si. Le nangmah zong Khrihfabu i ṭhihruai ning kong ah vision tampi khi na neihmi zong khi a um la. Le EBC Khrihfabu atu ahcun pastor bantukin hei te ko a si le ti. Pastor bantukin khan na van dir tikah khan ṭhihruaitu cem dirhmun khan na van dir tikah khan EBC Khrihfabu zong siseh hi midang dang ca zong ah siseh vision na mi na cuanh mi kha na van chim cang mi zong kha tampi la le cu cungah cun van chap awk ngei maw le cu minung nih hin titmi cu kan nei viar ho pa khin hitin hitin i hruai u si timi khi an nei viar la chimter hna u si lo mu naten practical a har bak mi a si le vei khi a tak i van kalpi le van ṭhihruai ka a har bak le chim khi cu an chim pah dih ngawt ve ko men la le pa hin te nai tit cangmi chung ah hin Khrihfabu a dirnak zong a sau rih lo na tein hi tiang chung ah hin zeitluk tiang hi dah na kal nai tinhmi chung in khin zeitluk tiang dah na kalpi khawh na kalpi khawh cangmi a si na kalpi kho maw cu silo si zeitluk tiang hi dah na kalpi khawh nai tinhmi chung in zeitluk tiang hi dah kar na hlanpi khawh cangmi a si mah te kha pakhatnak ah van in hal ta kan duhmi si le makhat te kha van ka let hmasa kai lawm. Ka lawm tuk, ka lawm tuk si. A ṭha ngai. Ia hin Bangalore i MTH ka kai lio ah hin Khrihfabu ṭha taktak Bethel Baptist Church timi ah hin keimah hi member ka rak um, member in ka rak um. Mirang i dirhmi Khrihfabu si. Cun member lawng hmanh si loin makha Pathian nih innka a ka on i makha ka Khrihfabu ah khan daruan ka rak ṭuan. Daruan ka rak ṭuan thlakhat ah thong nga lah kha an rak ka pek. Le maka Khrihfabu hi ṭha tein Bible study a tuah i hawikomhnak fellowship a ngeimi an rak si. A nuam i ka ti tuk i ṭha ka ti kho tuk i thlarau i an ṭhan ning an sining kha ka hngiar tuk hna i keimah nih cun Laimi lakah pastor ka ṭuan sual a si si ahcun ka Khrihfabu cu hi mah bantuk pungsan in Bible study a tuahmi fellowship thlacam ṭinak in a ṭhangmi Khrihfabu bantuk te hi tuah ve lai ti ah khan ka rak ti. Ka vision ka rak ṭha kho tuk. Le Pathian nih innka a ka onh le Laimi sin ahcun Khrihfa Khrihfabu pastor cu ka ṭuan ve taktak. Ka ṭuan ko na tein mah kha ka vision vialte kha a tam tuk ka vision kha a ṭha tuk a tam tuk nain khi fek tuk i a rak dir cangmi Khrihfabu cu phunghram le kalning le zeizong vialte kha an rak ngeih dih caah khan ka idea in kan kal hna la ka ti zongah khan khi kalpi khawh kha si ti lo vote vote in khan lak ah ah khan cun vote in khan an kan tai peng ah khan cun ngah ti lo so vote in kha Sia Bik nih chimmi idea cu ṭha maw ti ṭha ko ti okay vote tla hna usih ti vote vote in an kan tai ah khan cun zeihmanh kha a kal kho ti lo. Mah kha caah khan atu i EBC Khrihfabu EBC Khrihfabu kanmah nih kan dirh tharmi te maw kanmah nih a vision khi a direction a kal ning ding a lamthluan zong kanmah nih kan vun tuaktanmi Khrihfabu te i kan vun kal ah hin khi 2013 lio in atu hlan karlak vialte i hi Khrihfabu cu hitihin a si awk si tiah ka suaisammi vialte kha Bawipa nih a tak i vun kalpinak caan ṭha kha a ka pek tiah ka ruah i ka nun chungah mi hi thil hi ka philh ti lo dingmi si. Kala Khrihfabu ah hin tu hi Kala ram ah CBCUSA nih mission director ah an vun ka ti an vun ka ti hlan in khan keimah kanmah pumpak zong in mission rian kha kan rak ṭuan cang Kala sinah mu. Le atu CBCUSA nih country director an vun ka chiah hnu le bang ahcun India ram Kala miphun lakah hin missionary hi 130 dengmang kan nei cu 130 velchum kha kan nei. Mah lakah cun anmah field tete in a ummi pumpak tein a ummi hi 120 velchum an si. Le mah kha 120 kha Khrihfabu ah ser ding khi Khrihfabu ṭha taktak i ser ding khi keimah i ka rian ka rian cu si cu aw. Cahcun Khrihfabu dirhtu ding ah khin ṭuanvo pekmi ka si i Kala lakah Khrihfabu tu hi 50 leng kan dirh cang. Khrihfabu 50 leng kan dirh cang i kha Khrihfabu kan dirhmi Kala hna lak i kan dirhmi kha hitihin kal hna seh atu i ka vision ning tein kal hna seh ti hi ka duh i ka cawnpiak peng hna nain keimah an sin bak ah ka um lo i an holh a holh vemi ka si lo tikah khan chambaunak tampi a um rih i duhning tluk in cun kala hna lakah khan cun a tlam a tling kho tuk rih lo nain kala ca zongah ka vision ma kha si i Laimi ca zongah ka vision cu a kha ṭhiamṭhiam ma kha ṭhiamṭhiam ka si i EBC cu kanmah Laimi bak kan si cun thar bak in kanmah nih kan dirh tikah hin kan vision kha pakhat hnu pakhat in a khawng the kha kan phaw kan phaw kho colh thluahmah kan kalpi kho colh thluahmah nan tlam cu tling nai sa rih lo kan dirhnak kha thlakhat bak te lawng si rih i atu tiang i kan tuah khawhmi lakah khi tu tiang kan tuah khawhmi lakah cheukhat te vun langhter awk a ṭhami cu tu ah hin ṭha tein Khrihfabu timi hi zeidah a si awk si, zei muisam dah a ken awk si i zei zei rian khi dah kan ṭuan awk si timi training kha ṭha tein ka rian ṭuan hawi pastor dang vialte le khi mino ti bantuk cun Khrihfa upa ti bantuk pawl ṭha tein training kha kan i pe kho dih. Mah kha training kha biapi tuk. Kan department vialte hruaitu vialte kan khi kan member i upa deuh lungfim deuh vialte nih Khrihfabu hi zeitindah a kal awk si, zei muisam dah a khen awk si, zei rian dah a ṭuan awk si tiah a luat hi nai i ka vun chim cangmi pawl vialte kha an i nunpi bak hi hau, an i fian bak ah hau cio. I khakha a foundation si tiah ka ruah. Kha kha foundation kha atu hi kan ser cuahmah lio si. Training kha zeimawzat kan i pe dih cang. Kan i pe thluahmah rih lai. Foundation kha kan chiah cuahmah cang. Mah dih in khan Bible study zong kha biatak tein kan thawk. Bible study tu i small group timi group ṭhen tete vun ti ding ah khan a cawnpiaktu ding kha training tlamtling in kan i pek khawh dih rih lo caah caan tlawmpal vun lak rih kan hau i atu cu small group si loin big group in kan kan kal rih. Big group timi cu mino si cun mino vialte Bible study tuah ṭi. Nutung si ahcun nutung vialte Bible study tuah ṭi. Patung vialte Bible study tuah ṭi tiah group ngan deuh pipi in khan Bible study hawikomh ṭihnak, eidin ṭihnak program kha cu kan kalpi cang. Mah thil hi kan vun kalpi lai i Bible study a hruai khotu ding minung kan vun ser hna lai, training kan pek hna lai i kha bantuk minung tampi tlamtling tein kan hun ngeih tikah cun mino kha group hme deuh tete in kan ṭhen la. Group hme deuh kha zei ruang ah dah ṭhen a herh ti ahcun 30 40 hna kan si ahcun duh ning tluk in kan i komh ning kha fek lo. Mu kan i hawikomh ning khi ai naih ai naih kho tuk lo. Ai naih kho tuk lo i Bible study tuahnak ah khan cun a ṭha ko nain i fellowship nak le nun i hrawmnak ah khan group ngan tuk kha a si kho deuh bak lo. Khakha a hmailei caan ahcun mah group ngan deuh i tui kan kalpi mi kha kan cheu lai. Group hme deuh tete ah group hme deuh tete in naihniam deuh tete in kan i komh i khi naihniam deuh tete in thlacam ṭinak naihniam taktak in tu ah connection relationship ngeih i khati khan thuk chin lengmang in mah program kha kalpi thluahmah kha kan saduhthah si i mah tiang kha cu kan tlinh kho rih lo nain a big group deuh pin group ngan deuh piin Bible study tuahnak te hna pawl vialte kha atu tiang ah hin cun kan hun kalpi khawh cangmi kha si i ka saduhthah ahcun department kan timi youth ministry, children ministry, women ministry, men ministry kan timi pawl vialte an hruaitu felfai taktak in atu i Khrihfabu caah kan vision vialte an tlaih an fian cikcek ve tiang training pek hmaisa kha kan saduhthah cu si ko. Training zeimawzat kan i pe cang i kan i pe thluahmah rih la. Mah kha dih in khan member vialte nih mah kha idea kan fiang lai. Mah an fian hnu ah atu i group hme deuh chin lengmang in kan i komhnak maw naihniam deuh i i fellowship nak eidin ṭihnak Bible study tuah ṭihnak thlacam ṭihnak program ah khan thuk chin thluahmah in kan kal lai i kan ngol lai lo kan kal chin thluahmah lai i kha nih khan cun Jesuh Khrih muisam kenter kennak ah cun a kan ṭhanter ko halo ma mah nih a kan ṭhanter lo ahcun zei nih dah kan ṭhanter lai la ti kha keimah nih cun ka ruahmi si ko cu. Mm. A si bak na chimmi cu comment cu van in pe ve lengmang ko si law. Bu Khrihfabu pakhat ah hin a buaitertu hi taktak ahcun mino hi kan si tuk lem lo. Cucun daiking fingriat phun i caan zong a hmang ve hua lomi khi kan si lem lo. Le nubu zong hi an sin khin ka thei tuk lo. Le a tlangpi in Khrihfabu ah a buai neknek umna cu Khrihfa upa zong si ko seh law pastor te zong hi an lo theih lo in tel ve tawn le te pastor te le Khrihfa upa mah pahnih bak hi Khrihfabu cun a biapi cem nan si tiu si lo cu kan palh tuk men la lo zakhat zakhat ah mu le Khrihfa upa training van i pek timi hi na van chim le ka uar ngai. A ruang cu lungrual lo zong khi a rak tam tuk le Khrih chungah Khrihfabu nih ai tinhmi zeidah a si ti a kheih bak i kheih ah khan cun thinlung ah cam peng ah khan cun i tinhmi khi cu a fiang ko cu a lulu kin mu fiang bak mi fiang hlang tein i theih ah khan cun Khrihfabu cutin khatin kan si cu bantuk kha bantuk kan si timi lungput te nei ah khan cun kan rian kha cu kan i focus mi kha cu ai dan awk kha cu a si bak lo ai khat kho ding bak khi le kha bantuk atu in na van chimmi nan tuah cangmi chung ah Khrihfa upa biatak te i training pek le Khrihfabu kong in siseh zeidah kan i tinhmi si ti bantuk training nan i pekmi kha a ṭha bakmi thil a si timi te kha van in comment ta biadang de ya khan ka van lem ta duak la le mission lei kha nangmah na tlaihmi a si ca khan India hi mission hi zeidah nan chim chim awk a ṭhatmi vial tiang te kha ti le cu kong ka van lu hlan ah ka zon hin usan tlawmpal van chap duhmi na van nei sual maw mission lei ka van luh ta hlan ah khan nangmah chap duh dingmi na neihmi um ahcun maka kha ka va caan ka van in pek ta la. A um tuk lem ti lo. Natein na van ka sawm ta ka cun atu na van nangmah i na van chimmi te kha maka Khrihfabu a buai deuh tawnnak a ngan a dam deuh tawn lonak cu pastor le Khrihfa upa te bantuk te zawn ah khan makha tak ah khan khi leadership training maw asiloah maw khi Bible study ti bantuk tuah kha khati kan kalpi ahcun Khrih muisam cuan lo a ṭha lo timi ah khan kha bantuk ah khan Khrihfa upa hrimhrim nih khin ka rian zeidah a si Khrihfa upa ka si ka rian hi a ngan tukmi a si. Deacon ka si, ka rian zei bantuk dah a si, pastor a bawmtu ding ka si, pastor a dohtu ding, pastor a hnung a phelhtu ding ka si ti si loin cu bantuk leng kal loin pastor ka pastor hi zeitindah ka back up la, zeitindah support ka pek lai. Cun ka rian hi Khrihfa upa rian a si caah mizaw member chung a um tikah maw, ngaih a chia mi an um tikah maw, a harsa mi an um tikah maw, lungrethei mi an um tikah eh ka pastor pa na thei lo sual la maw tiin a thei lo, a daithlang tuk, kan pastor pa a fel lo ti lei si loin Khrihfa upa nih khan cuka cun member a dam lo mi an um tiin pastor a bawmtu Moses kha a thazaang a der caan ah Aaron le Hur nih a ban an dawmh i an khi a ṭhawn bantukin khan Khrihfa upa hna nih hin kan pastor te kha Pathian chiti thuhmi an si caah an tlin ah maw tlin lo ah maw kha an tlin lo deuh le bang ahcun a bawmtu ding ka si timi kha Khrihfa upa nih fiang tein i theih hna u law member chung a zaw a fakmi tete an ummi pastor nih a theih rih lo manh zong ah khan a chimtu, thazaang a petu, a bawmtu, a kilhkamhtu ka si timi kha fiang tein i thei hna usih ti ka duh le cu kan i theih khawhnak ding caah cun atu i Bible study kan timi lengmang ahcun kan chuahnak cu a si. I khi thlarau tirawl kan ei tam lo le thlacam nun kan neih lo si ahcun khi a ngah lo cu Khrih muisam cuan a ngah bak lo cu cu thlarau tirawl kan ei khawhnak ding caah cun zei rianṭuan dah ka si Khrihfa upa ka si nu upa ka si cu bantuk rianṭuan mi ka si caah cu bantuk ahcun ka kal a hau Bible ka rel a hau ti kha kan ruah a hau a taktak a ngaingai ti ahcun Khrihfa upa kan ṭuan nu upa kan ṭuan natin Khrihfa upa nu upa kan va tinak hna si loin aho cio kan ca paoh ah Khrihfa upa hna kan ṭuan i Bible hna kan rel bal lo Khrihfa bupi nih a rawtmi theng si loin kanmah innchungkhur khar ah maw kanmah personal in maw Bible hna kan rel theng lo kanmah zong nih thlacam nunnak kan neih theng lo ahcun pastor caah thilrit si lo sile Khrihfabu caah chiatnak a chuahtertu meeting ah Khrih muisam cuang loin ai si pengmi kan awphawi in kan tuahsernak in Khrih mui a cuang lomi kha kan si peng ko la cucaah cun a dam kho la lo cucaah Khrihfa upa ka si caah zei rian ṭuan dah ka si Bawipa rian ṭuantu ka si i Khrihfa bupi a inzinpi ka si hi teh Bible rel neuh ning cu hlan ah voi nga ka rel si cun atu ahcun voi hra rel ning thla cam deuh ning cuticun um ning timi kha i ruah riangmang in thok hna usih law pastor dirhkam hna usih kan pastor a mualpho sual la kan member a mualpho sual la tiin thlarau ti rawl kha tam deuh in ei hna usih law kan mui ah khan Khrih muisam a cuang ko la timi kha caan tampi ah Khrihfa upa le pastor te ti bantuk kha khi kan rian kha lungthu bantuk kan si timi kha kan i theih lo tikah khan kha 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 a biapi tuk timi kha van langhter ka duh le cu bantuk in tampi rian kan ṭuan khawhnak ding ahcun thlarau ti rawl kha tampi in ei ko hna usih ti kha a van langhter ka duh ṭhan ve mi si ngai bang tu. Ah, a ṭha tuk a tlamtling khun kan i lawm. Le ka van lut ta duak ko la le bia hi tawi deuh van chim usila tiah han caan hi kan ui ve cio le a pam tuk pakhat te van tan ve ta ko si law ten liau ya chuak lo ah khan cun a dang pin van i hal awk ka ṭha ve lo le ti. Ya ram director na van si tikah khan nan che ne nan dirhmun te kha tlawmpal te mipi zong nih theih an duh sual ah tiah chim awk a ṭhatmi vialte tuah ta ka van in duh le atu India labang hi cu khi ṭih an ngai le ṭih an nung ngai le ti Khrihfa van si van theih labang ah khin cun a zeizei lei hmanh in nunnak ca tiang hmanh hi a him lomi dirhmun ah khan kan phan le cu lakah minung za leng missionary rianṭuantu nan van i hmuh tikah hin nan dirhmun hi a har maw cu si lo sile zei bantuk dah nan si a hal dan zong khi ka van in thiam tuk lo te kha chim awk a ṭhami vial tiang te kha tlawmpal te request tuah ta kha ka van in duh ta mi si kai lawm. Siseh, ka lawm ngai. Tiah hin ICBM India kan ti le CBC USA nih mission rian an ṭuannak branch khi mission branch khi ICBM tiah auh si kaw. Mah ICBM rianṭuannak ah hin US Laimi lawng si loin Australia, Europe, India, khuika Kawlram zong khuika ah a ummi Laimi paohpaoh i funtom dih hna usih law ngan taktak in rian ṭuan hna usih ti hi kan pale a rak dirhtu hna kan pale an saduhthah zong si i kha he pehtlai in khan Laimi kakip hmunkip a ummi zong nih India ram i mission rian ṭuan duhnak thinlung nan ngeih sual ahcun ICBM India kan um ko. A herhnak paoh ah kan in bawmh khawh chih hna ti zong kha biahmaisa ah vun chim chih ka duh i kan rian zong si caah kha kha tawi tein ka vun chim ta hmanh lai. 2018 ah hin India ram i mission rian Laimi nih kan ṭuan hrim a hau timi vision kha ka thinlung chungah a rak um. Le kei nih ka ruahmi cu khi thongkha zakua le sawmkua kum thum hrawng khan Delhi ah Laimi kan um cang. Laimi kan um cang atu hi Laimi Delhi bak i khua kan saknak hi kum 30 leng si cang. Kum 30 leng chungah hin Delhi in ramṭha ah US ti bantuk Europe, Australia ti bantuk i a lenmi hi thong tam tuk kan si cang. Cu tluk i kum 30 leng bak Laimi nih khua kan saknak, an ti kan dinnak, an rawl kan einak, kan umnak India ram Delhi hi Pathian nih hin ram thumnak valenhnak hleihlak bantuk te sawsawh ah hin maw a kan serpiak ko hnga ti kha 2018 ah ka thinlung ah a rak ra. Mah lio ah khan Hrambik Lian zeilo ah Laimi nih India ram ah mission rian nan ṭuan hrim hau timi kha ka thinlung bak ah khin chuak ko. I India ram ah Laimi nih mission rian nan ṭuan lo ahcun India ram i nan um hnawh chan hi nan tlinh lo, nan nganh ti bak kha ka thinlung ah khan chuak ko. Mah kha 2018 in India ram i mission rian ṭuan ding hi vision nganpi ka rak ngei. Asinain pumpak in khan a har ngai le Khrihfabu ah rian kan ṭuan lio, pastor kan ṭuan lio si fawn caah khan a har ngai le mah kha 2022 pastor ka vun ṭuan ti lo hnu, ka vun i dinh hnu bak in khan kha mission lei kha kan vun i thok ka si i kan thok ah hin missionary hi pali panga hrawng ti lawng kha kan rak ngei. Nain Bawipa nih lam a kan hruai duhsah tein kan missionary kha an hung karh thluahmah. Kakip hmun kip in innchung khuakhar hna nih khan kanmah nih missionary pakhat kan thlah ve la, missionary pakhat kan thlah ve la ti bantuk phun in ai volunteer mi tampi kan hung chuak thluahmah i 2024 ah khan cun makha kan vision Pathian nih India ram i mission rian ṭuan ding, Laimi nih mission rian ṭuan ding timi vision kha ICBM hmangin CBCUSA hmangin a vun tling ka ti la cu. A vun tling ngan taktak in a vun tling i ka mang zongah ka rak manh bal lomi India ram ah Laimi nih atu hi missionary 130 leng bak kan thlah. Maw keimah silo Laimi dihlak te nih kan thlahmi si ICBM tangah. Le makha mission rian kan ṭuannak ah hin harsatnak cu kan tonmi tampi. Le kei kanmah kan missionary pawl an umnak hi kanmah kan va luh ngam lonak kanmah phun muisam hrimhrim hmuh an duh lonak hi an um ve. Le a thli te i kan ṭuan a hauhnak hmun hi tampi um. Online in a dihlak a detail in vun chim dih awk a ṭhat lo a ṭha lomi tete zong um lai i vun chim awk a ṭhami lawng kha ka chim ko lai. Hmun cheukhat ahcun anmah kiangkap a ummi zumlotu pawl kha an hrang tuk. An hran tuk ruangah hin chun ah kan missionary te an rianṭuannak kan va veh ngam lo. Zan bak ah kan va vehnak zong hi an um ve. Thli tein dahmei te kan van i zan bak ah kan va kalnak ti bantuk zong hi an um ve. Ti bantuk in harsa ngai in front line ka ti la maw a hmun bak i a ṭuanmi kan missionary pawl zong harsatnak tampi an tong. Kan hnulei hrawnghrang ah biakinn sak an duh ruangah kha biakinn nan sak ahcun nan khua in kan in chuah hna la, khua nih ti kan in pe ti hna la lo ti bantuk mu khua ti pep zong kha nan i donh ti la lo ti bantuk te hna khua thing zong nan hlam ti la lo ti bantuk hna i an tlerhmi zong kha tampi kan missionary lakah an um i cu ral lak ahcun kan ṭuan ko. Ral lak ṭihnung lak ahcun kan ṭuan ko. Zei ruangah Jesuh nih kannih a kan fialmi cu va kal u law miphun vialte kha ka thawngṭha bia va chim hna u ti kha si le ṭih a nunnak vial kan chim lo i kan hrial i ṭih a nun lonak kanmah Laimi sin lawngah mu hi thawngṭha kan va chim i laksawng tamtam a rak kan petu hna sin lawng i kan chim ah khan cun zeitindah Jesuh Khrih pennak cu a karh khawh lai? Jesuh Khrih pennak karh kan timi hi a thei bal lomi hna sin i Jesuh Khrih thawngṭha bia kan va phuan i khin a karh cu aw. Cucaah cun ṭihnunnak tampi um ko, harsatnak tampi um ko, sihmanhsehlaw Matthai a ngan 28 a donghnak lei te i Jesuh nih vawleicung khuazakip i thawngṭha bia va chim u, ka zultu ah va ser hna u a kan timi te lawng khin a dih lo i a tanglei ah nan kalnak paoh ah a zungzal in nan sinah ka um lai a kan ti. Jesuh nih a kan umpi. Mission rian kan ṭuannak ṭihnung lak zongah Jesuh nih a kan umpi. Kei le bang cu kan nu nih hin kan nu kan nu kan nu hi a bei a bei zong hi ka dongh pah tawn rua tiah ka ruah i khi atu hi a mak ngaimi cu a hram thok ahcun thongtlak hna hi ka ṭih ngai. Mission rian ka ṭuannak ah thong hna ka tla sual lai ti hna hi ka phang ngai tawn cu. a ka ṭihnung deuh hmunhma kan phanh ahcun palik nih an ka tlaih lai thong hna ka tla lai ti hi ka ṭih ziar tawn a hram thawk ahcun nan atu hi Pathian nih mah ṭihnak vialte kha a ka lak piak i thongtlak hna nih khin a caan cu a hiar in a ka hiar mission rian caah hin thong hi tla ve ning law ṭha hnga timi hna hi a caan ahcun ka duh tawn cu kan nu zong hi a ka darling zong thongtlak hi ka ṭih bak ti lo zeitin dek si ah thong ka tlak ahcun thong inn chungah mission rian ka ṭuan ṭhiam la ti phun khi ka thinlung ah khin um tiah khan ka ti kan nu nih aw nangmah nih na ṭih lo zongah na nupi le na fale kha philh lo ding si cu Paul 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 kha nupi a nei lo i anih kha cu thongtlak zongah zeihmanh poi lo nang cu thongtla law zeitindah kanmah kan um la tiah a vun ka ti hmaan ngai ve cu kap khat lei kap khat lei ahcun cate keimah pumpak lungput kha ka chimmi si le cucaah cun Lai miphun nih hin ralṭha takin mission rian ṭuan ko hna usih. Ṭihnak lak zongah ṭuan chih ko hna usih. Atu hrawnghrang zong palik nih check le inak auhnak le khuatnak kha tampi kan tong. Online in tampi chim awk ṭha lo i kan tong. Asinain uh, khi palik bawi hmai kan dir lio zongah Bawipa nih chim awk bia kan pek ko. Bawipa kan sinah a, a dir peng ko timi fiang tein tette ka khan khawh keimah zong nih Bawipa nih a kan dirpi peng ko lai. Uh, Laimi uh, Bawipa nih mission rian ṭuan duhnak lungthin a kan pek lio te si tu hi ka lawm taktak i chungkhar in siseh pumpak in siseh Khrihfabu in siseh mission rian ṭuan zum lo tu Khrih zultu ah ser mu thlarau tlau tlaih a duhmi Khrihfabu le innchungkhar pumpak paohpaoh vun kan pehtlai cio u. ICBM pehtlai cio hna u, CBC USA pehtlai cio hna u. Bawipa rian ṭuannak caan innka ai on lio te si hi thlarau tlau tampi in tlai hna u sih. Laimi caah kan ro ṭhacem cu thlarau tlau kan tlaihmi hi dawh si ko la timi te kha sawmnak tein ka vun donghter ka lawm tuk. Mm. A ṭha, a ṭha bak si le amah utu cu thong hna cu tlak hna cu duhduh Pathian ca thong tlak cu a sunglawi ngai ko na ten na tlak na rian a van in chang kho tu minung ai sual la ma ruang ah cun thong tlak tai nai ka cu kan van in siang duh la lo. Capo pa in ka van chim le. Si. Bak sunglawi bak le mission lei kong hi zeiti van in comment da zong ka thiam lo le kha tu in khan kan van mak la le mission lei kong tu kha cu ka zawn hin atu a hram thok a van chim bantuk khan pumpak nih innchung khurkhar nih a mission pakhat bak kanmah chung nih kan zohkhenh ve ko la kan cawm ve ko la ti a duhmi nan um ahcun ka zawn hin a ubik Siaram Bik Lian hi pehtlaih khawh peng a si timi te kha chim ciami cungah khan ka van nolh. Siseh law Ni chok zong spina tein biakku pakhat tein ka bet hmanh la mu. Uh, makha mission rian tuan zeitluk in a biapit timi forhnak zong ka si ko le. Uh, kan nu nih hin uh, kei hi inn ah hin rawl hi ka chuang ka fale hi ka zohkhenh hna a re thei ngai in mission field na kal kar ah hin ka chungkhar chungkhar hi a ṭuanvo la bakmi ka si le zeitin thlarau tlau tlaihnak lei phun kha ka ṭuan ve lo caah hin zeitin thlasila laksawng hi ka dong ve hnga maw a ka ti cu a le mah ah khan capo pa biatak pa in khin a nau um ruangah cun vancung ah cun laksawng don cu um la lo cu teh rawl chuan ruang cun laksawng don cu um la lo cu teh thlarau tlau tlai bak kha si ko vancung laksawng donnak ding ah cun ka ti cu aw Le kan nu nih kan ah a si ahcun missionary ka thlah ve la ti le amah zong nih kan vun chim te zei lo missionary ka thlah ve la zeitindah thlarau tlau tlaih ve lo cu zeitindah laksawng pe ka don ve la lo cu tikah kan nu zong kha missionary thlah duhnak lungthin kha a ngei maw a ngei le kha tiang kha mission field zong ah tu hi kan kal la kan ti ko kan kal la kan ti la kan kal kho rih lo i Ah, khate khan chungkhar zong in mission rian ṭuan ding duhnak lungthin ngeih a biapitnak te kha ka vun chim ta si cu. Hmm. Siseh, a ṭha tuk cu kong ah cun te usan zeitin van bet pah ding phun hna cu na lung ah um. Van chap ve tak au. Uh, okay. Mah hi Pathian rian ṭuan timi hi A phunphun a um le hlan liopi uh, ka nungak lio tein Pathian nih a ka dawt le Pathian rian te hi ka no lio tein ka rak ṭuan ve pasal ka neih hlan in. Le a hmaisa kan hmaisa ka chim bantuk khan ka pasal zong cu pastor a van si le Pathian rian ṭuan cu ka duh bik ka ti. Asinain mission tak hi khi khi zei ka ti la ka, ka focus tuk bal lo cu a rak mak tuk ning cu mission khi thlarau tlau tlaih timi khi tam tuk khi ka rak ruat lo Pathian ram ka kai thawk ka khin ka ti ko la cu. A caan sau deuh caan sau deuh khin kumkhua zong taksa lei zong van upat deuh hnu thlarau nun ah ka ṭhang deuh ka ti ko lai cu kha bak ah khan cun tuan deuh ka chim bantuk in khan a piangthar ciami Pathian rian a ṭuanmi Khrihfa kum zareng lopi a si cangmi minung nih hin hiti peng hin maw caan kan hman ko la sendei fatin i pumh lawi a zawmi thla va cam piak member sin i thawngṭha va chim hiti lawng hin maw caan kan hmang peng ko la timi nih khin kan nun kha a ka kheh khoi tuk le khi vawlei cung i kan thilri vialte sui le ngun kan neihmi siseh inn le lo kan neihmi siseh ṭeih le ka motor kan neihmi a phunphun kan neihmi vialte hi kan thih tikah hin pakhat te zong hi kan i kalpi khawh dingmi pakhat hmanh a va um lo va si kaw kan kalpi khawh dingmi cu thlarau tlau kan tlaih mi lawng bak khi a si la va si kaw timi ka ruah tikah khin ka chung khi a khoih bak in a ka khoih ve cang tikah khin ka pasal rian a ṭuannak zongah Pathian rian ṭuanpi na missionary hmanh ah khi zum lotu Hindu le Muslim kanmah ram a si lomi biaknak dang sin bak i rian a ṭuannak zong ah khin full support ka tuah khawhnak le ṭhawng tuk in a van ka ṭhawntertu a ca hrangah khi a hnukdoktu ka si lonak a ruang kha kha nih khan ka thinlung kha a ka pamh tuk pinah atu a van chimmi kha amah lawng ma ṭuan ve la amah lawng ma laksawng la la timi tiang kha ka thinlung ah khan a van umnak kha si le amah zong nih cun a rian na chungkhur khar lei na zohkhenh ruang do rian ka ṭuan khawh cu kan laksawng cu ai zat ko la chun hlan chun hnu ṭuan mi ai khat ko ti ve bak lo khan Bible ca kha ka rel le ka theih cang hnu kha cu a poi a poi tuk ka chia ti lo le kha lio khan cun laksawng ka lak lo cu a ngah ve lo am midang nih laksawng an lak tik a la lo mi si cu a har tuk ve la cu te tiah ka ti le keimah dang tein khan phaisa ka kawl ve la keimah personal bak in thlah ve kai zuam la laksawng lak pe ka duh ve cu zeidah ka tuah khawh mi um timi kha ka chung nun tiang rak ratnak kha si le cun atu ka darling hi khi Pathian rian ṭuantu a si pastor zong a si mission lei zong rian a ṭuan le ka upat ngaingai mi cu ṭuan tak duh timi khi Pathian rian ṭuan cio cio ah khin um a si ve. Pathian min thiang thang si ko seh. Cucu a sunglawi tuk ka ti le pastor ṭuan pastor kha khi khi ti ka van ti tikin ka hi biachim ka thiam lo le suit he necktie he uh, zei kan tila khi pastor va ṭuan i ṭin ṭhan lengmang i khati i thazaang dermi va pek ti lawng khi si loin thlarau tlau dawtnak taktak le zawnruahnak taktak i rianṭuan a sur a han mitkuh cim loin ṭih a nunnak zong i rianṭuan ngamh bak i rian a ṭuanmi minung a si khi fiang tuk in ka hmuh ve mi si caah khin amah zong khi ka upat timi te khi um, van langhter le van chim ka duhmi si le uh, rianṭuan field a kal Odisha te hna a kal caan ah hin cun ka lungre te khi a thei ve tawn ka lungre a thei ve tawn le khi zeimaw zeimaw an tlaih hna la le an hrem hna la le holh sual lo khi an nunnak tiang khi a va zei lo sual la pawl bantuk in nupi ṭhi lo le fa nei lo zong a si ṭung lo le timi te ka ruah caan khi cu um mah ca khin thawng khi rak ka thanh peng ka hei ti tawn cu aw le thawng te khi cu a ka thanh peng a karlak i thawng a ka thanh lo karlak ah khin keimah i va khawl len khi a ca hrang ah khin hna ka hnawh sual la cawnpiaknak hna an nei lio si sual la ti khi ka ruat tawn le sau nawn thawng a ka thanh karlak ulak hmanh ah khin chikkhat te cu ka thinphang asinain atu amah nih a chim bantukin Pathian a ṭha tuk ka tinak cu kan rian ṭuan ning hoih peng khin Bawipa nih ralṭhatnak hi a kan pek ṭhawnnak hi a kan pek keimah hi mi ralchia ka si khi uh, ka pawngkam ummi nih an theih na tein atu ah khin nikhat hnu nikhat in atu i van bawi pa chim bantuk khan ṭhawnnak le ralṭhatnak kha a ka pek le atu i ka Bible cacang cu Mathai a ngam panga hme hlei khat bak khi si ka zultu nan si ruangah lih zong an in puh ko hna lai nan si lo ning zong in sual an in phawt ko hna lai a hrem zong an in hrem ko hna lai sihmanhsehlaw lunglawmmi nan va si dah vancung khua nan laksawng nan hmuh lai khati khan pei hlan lio i lamkaltu hna zong kha an rak hrem ve hna cu timi Bible cang nih khin thazaang khi a ka pek taktak cu caah cun hi Pathian rian kan ṭuannak ah missionary rian kan ṭuannak kan si khawh chung kan karhlannak ah khin tahchunhnak ah lih zong kan puh ko la kan si lo ning zong in ti zong kan tong ko lai a phunphun in holh sual lo hremnak zong va tong hmanh usih law lunglawm mi nan va si dah mithluachuak nan si a ti si a lehmi Bible cacang ahcun Pathian nih cun mithluachuak mi nan si nan lung kha vai lawm ko vancung ah khin laksawng tam tuk nan hmuh la a ti cucaah cun hlan lio lamkaltu hna zultu pawl hna kha khat te khan be an rak hrem ve hna cu timi Bible cacang nih hin atu cu ka carang a thlum bak in a ka thlum caah khin khi rian kan ṭuannak amah zong fil a kalnak a Bawipa nih a kalpi ko a umpi ko Bawipa nih a kan hmuh ko cu te a kan theih ko cu te a ṭhawng ding kan si hremnak zong kan tuar ve si cun kan tuar ve ko la te thongtlaknak zong sual a ton ve cun Bawipa ca pe si ko cu timi thinlung. khi Pathian biathli don bantukin ka Bible carelmi kha khuaruahhar in ka thinlung a rian a ṭuan tikah khin ṭhawnnak ka hmuh le khi Punjab mission field zongah nu pawl thazaang na pe ve hna la Sunday school na hruai hna la na kal ve la a ka timi kha amah a kal hmanh i a ralchia cangmi kha atu ahcun ka fale he kal ngamnak thinlung kha Bawipa nih a ka pek cang timi te kha ka van chim duhmi si le cucaah cun hi vawlei cung kan nun chung caan tawi te ah hin zei khi hme kan nun hnawhchan khi a um zei hme Pathian nih damnak a kan pek hnawhchan hi a si thil dang vialte nakin amah rian ṭuan le thlarau tlau tlaih rian hi dawkaw Pathian a kan khinhmi si ko cu cucaah nangmah na kal kho lo men la keimah ka kal kho lo men la na chawva zakhat te lawng cu ti hlah usih thongkhat te lawng cu ti hlah usih thongkhat te zong kha thawh ko hna usih zakhat te zong kha thawh ve hna usih family pakhat nih minung pakhat missionary pakhat kan thlah khawh si ahcun cucu zeitluk in dah a sunlawi. Hi vawlei cung a hmun ding a um lo. Nangmah rianṭuan na thiam lo men la, thawngṭha chim na thiam lo men lai. Na chawva zong khan i thawh ve law, na thlacamnak zong khan i thawh ve hrimhrim. Cucu na sui luchin dawhtertu le khi na laksawng hmuhnak kha an si te la. Thlarau tlau pakhat la tal tlai lo in cun Bawipa hmai hi kan tong ngam hnga maw ti le phuahtu na ti bantukin mi pakhat tlau lai a siang lo ni fatin tein Bawipa na kan kawl. Bawipa nih a tlau cuahmah mi a kawlmi a tlaitu dingah hin hman an duh ve ko timi te kha Jesuh Khrih min tein van chim ka duhmi si kai lawm tuk hringhran. Ah, ṭha tuk hringhran. Ubik amah lawng nih van chimmi nak nangmah nih na van bet piak mi na tling khun rua tin ka hmuh le. Sibak. Hringhran le tuan deuh kan rak chim cha lengmang zong cun ubik hi tiang kar a hlan nak khawhnak hi pakhatnak ah Pathian thawng si. Cu umpi ve ruang hrimhrim ah khan hi tluk in Pathian ram nan kauhter khawhmi a si caah hin thangṭhat awk na tlak tuk timi te kha van in comment ve ta ka duh. Siseh law ubik kha a donghnak cem ah bia ka van in hal dingmi a donghnak cem si cang la le biadang daihpi si cang la tu cu biadang daihpi kan kuat ciami zong khan ai tel lo le atu lio ah an i buaipi pah mi khi a tak khi si pah le zeidah a si ti si ahcun pastor pastor dirhmun pakhat in khin hal kan duhmi a si le zei ruangah dah member nih hin pastor te cungah hin kan lung hi a tling a tling kho tawn lo ka ti la cu a fawinak van chim cheukhat nih cun lahkhah cu zat kan pek hna le cutin khatin ding a si timi bia le hla zong khi a tampi. Cucun tahchunhnak ah kum khat voi khat thlacam in khin a phan lo a phan kho lomi a ruang tampi ruang ah a phan kho lomi pastor te zong kha an va um ve hnga le kha zawn member zong nih khan a kan phan lo le ti pun in khan a piang thar lo ti rungro khin tong tahlop in khin a thlak khi si ve. Minung nih cun pastor te kan in neih mi hna cu hitin hitin deuh hin si hna seh tiah khin satu cu rak thah viar ve cio mi khin an si le cu dirhmun karlak ah khin nan tang ka ti la ti mipi mithmai ven seh cun a lam kip in nanmah dirhmun in khin mipi nih rak hmuh piak lo mi dirhmun phen in khin nan rian kha rak tam tuk ve le nan rian a simi ah nan tlinh dingmi thin nan tlinh lomi thil zong kha rak tam tuk ve hnga le hi dirhmun pastor nan dirhmun hi tlawmpal te van kan hrilh fiah ve lo ti khi cu ka van in request duh ve hoi. A har maw? A har a har a har pa ve ko men la le a har lo maw ti sanga khin vai khi ti phun khin vai piat in khin cu ka van in hal ngam pa lo le Si si. A si. A har maw hei ti thop ko. A har maw mi cheukhat la bang nih khin cun ai kan in cawm so na le member kum khat voi khat thlacam zong nan hong kan phan lo. Pathian nih zingka hrawng hrang lawng ah vei ah thawngṭha chim ah nan hei dir le hei ti bantuk zong khan ti khi a um ngai ve lengmang cu mu le makhat makhat tak in khan zei bantuk dah nan dirhmun te hi a si timi te kha makhat te kha a donghnak cem ah van in hal ka duhmi si kai lawm. Ka lawm tuk, ka lawm tuk. Si, capo phun deuh zong si ko, capo biatak an ti le pastor rianṭuan a harnak hi kan rian taktak a simi tukhal tu tu bak khalh khi siseh le cu a har hnga lo tiah ka ruah nain pastor kan rian a har tawnnak hi tukhal ding kan si nain tu nakin meheh hi kan khalhmi hi tam deuh tawn le kan Khrihfabu cio ah hin a hrin ṭhan lomi hi kan tam deuh le thlarau i khat lomi hi kan rak tam deuh cio caah hin pastor rian hi cu a har lo bak ding a nuam tuk dingmi rian khi si ko nain khi hramhram in khin kan harter tawn nuam lo rian nuam lo ngai ah khin kan canter tawn tiah ka ruah. tu tu lungput si loin mi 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 lungput a ngeimi Khrihfabu ah khan kan rak tam tawn. Pakhat ma cun a pahnihnak ah a harnak a ruang hi uh, vawlei ah hin sual sual kan timi hi a um rih le sual umnak chung bak ah aa ciah rihmi khi Satan pennak bantuk ah atu hi a um rihmi kan si caah hin minung kan thinlung ah hin sualnak a tam tuk rih. Sual duhnak thinlung, midang fahter duhnak thinlung kha a tam tuk rih, nahchuahnak a tam tuk rih i kha vialte ruangah khan a har lo dingmi rian kha a har tawn tiah ka ruah. I hihi tahchunhnak ah ka vun chim ahcun Genesis Eden dum a tling dihmi zeizong vialte khi zeihmanh a har ding pakhat hmanh a um lomi hmun Eden dum bak ah Pathian nih duhdim taktak in Adam le Evi a chiah hna lio ah khan annih nih khan an lungtling maw ti cun tling lo cu. A tling lo i Satan nih atu nan dirhmun nakin sang deuh Pathian bantuk lo lawh nan duh si si ahcun mah hi thingthei hi ei u a ti hna le dawh. A Pathian bantuk lawh cu kan duh tuk an ti le mah a sang cem dirhmun an ngeih cangmi kha an i cenat lo i khanak sang deuh an duh ṭhan ruangah sualnak ah an rak tlak phah kha aw. Le minung rengreng hi mah kha Evi lungput kha sual i kan tlak hnu ah hin kan i hrin ṭhan zongah a tlau thlu lo. Kha te kha tang peng. Atu kan ngeihmi nakin a sang deuh vok, a ṭha deuh vok ngeih duhnak lungthin hi kan nei. Tahchunhnak ah keimah hna hi pasal ṭha taktak sila an nu khi aa miak bak la khi pasal ṭha bak si nan ka ti nan ka ti khawh men mi tampi nih. Asinain kan nu hi halo law keimah nak i pasal ṭha deuh duh ziar ko la cu khati khan a um thil timi cu ka ṭhat lonak kha tampi ka theih la maw le uh, khi kan ngeihmi atu kan ngeihmi Bawipa nih a kan pekmi kan ngeihmi nakin a ṭha deuh kan duh peng ruangah khan atu kan ngeih liomi hi a chiatnak a ṭhat lonak hi kan hmuh khawh peng kha kha minung lungput si. Cucaah cun pastor rianṭuan a harnak pakhat zong hi minung kan si ruangah kan kan hruaimi hna nih khan kanmah nak ṭha deuh kha an duh peng. Kanmah kha ṭha deuh hna seh kan tuahpiak khawh khawhmi hna ruang i i lawmh lo i lawmhmi nak nakin khan kan tuahpiak khawh deuh lomi kha an hmuh peng hmutu kha an um peng ve. Mah kha mah kha nih khan pressure pressure kha tamter maw thilrit thinlung thilrihnak kha a tamter ve kha kha cu kaltak dih awk zong khi ṭha lo vawlei cung kan nun chung paohpaoh kha cu a um peng ding kha a va si ko le. Cucaah cun pastor rianṭuan hi a har maw tiah cun keimah nih cun a har bak lo ka ti. Pathian rianṭuan hi a har maw ti cun har bak lo ka ti. Thil har si lo. Kan pupa nih rianhrang an rak ṭuanmi namtong tuhmui i tlaih i lei hna cheih thingkung ngan pipi hna hau ti bantuk hna hi tahchun khan cun a fawi tuk Pathian rianṭuan hi. Asinatein challenge tete cu um ve ko. Zuamcawhnak tete cu um ve ko. Cu zuamcawhnak lakah cun Khrihfabu member kanmah lei lei kap nih hrial khawhmi zong kha tampi um ve i kan pastor te pastor dirhmun in na ti caah maw pastor dirhmun in chim ko ning law kan pastor te a herhnak zawn ahcun lungretheihnak zong pe ko hna usih poi bak lo. A herhnak zawn cun zan khuadei it lo zong in chia ko hna usih a poi bak lo. I bawmh cu pei si cu rian pei si cu asinain kan pastor te a herh lo i lungrethei i chiahnak lam rumro a kawlmi member si kha thluachuah a um bak lo vanchiat a si ti kha pakhat ah vun chim ka duh. Cun pastor te lei lei kap ah ya Pathian rianṭuantu soisel le Pathian rianṭuantu doh hi ṭih a nung hei ti hrawnghrang phun i kan member pawl tlerh i hohmanh nih soi ngam soisel ngam lo ding phun i i tuah i kanmah daithlan ngai fel lo ngai vehvat ding zong vehvat ve bak lo kan rian si simi zong tuah bak ve lo ti lei kap kha a fawi ngai ve mi si caah pastor te zong hi kan rian cu Bawipa nih a kan pekmi rian tlinh bak kha i zuam ve ko hna usih law kha kan rian kan tlinh ko tiah kan ruah ko bu zongah khan soiselnak cu kan tong ṭhiam ko lai nain kha kha cu tei tei awk a ṭha lomi thil kha si cang i Pathian le nangmah karlak i pehtlaihnak kanmah le Pathian karlak kan chungkhar le Pathian karlak kan nupa le Pathian karlak i pehtlaihnak tu in khin tei dingmi te kha an um ve. Thinhan ding zong si lo kha pawl kong tu ah khan cun kan ṭuanvo tu kha tlinh peng kha i zuam ve ko hna usih timi kha donghnak ah van chim chih ka duhmi si ka lawm. Mm. Siseh siseh a ṭha tuk hringhran le ka zawn hin usan ka van i mer ve ta la le ani zong ka kuat ka ka chimh cia mi si lem lo chim lo mi kha ka van hal ve top ko la le usan hi ka van ka chim cang lengmang bantuk khan pastor pastor ti khi cu a huap a van video sual la Pathian rian ṭuantu Pathian rian ṭuantu nupi si ding hin minung lei in keimah i ka tahfung in khin cun na tling tuk timi khi keimah nih khin cun ka hmuhmi a si. A zeilei kip a lam kip in tahchunhnak ah tui na van chimmi mission ubik in a ṭuannak zong in siseh a lam kip in pasal le kehleng phelhtu si loin khan thazaang a rak petu, a rak dirkamhtu, zeilei paoh ah nangmah hrimhrim Pathian na duhnak le na tlaihchannak kha a lang khun. Le zei ruangah dah nangmah vial nih hin a nuam hin na theih le Pathian rianṭuantu nupi si a nuam in na theih le zei ruangah dah Laimi tampi nih hin hi lungput hi kan rak neih khawh ve hnga lo ti pastor te kan, kan pasal le pastor Pathian rianṭuantu an si ahcun an rian ah dirkamh kho lo in khin thatumnak lei ka ti la mu an kehleng phelh bantuk in khin a ummi zong hi zeimawzat zong hi kanmah Laimi ah hin kan rak tam tuk ve le hi ah hin zei hi dah nangmah nih khin cu ruang kha ruang deuh ah hin a si ko rua tiah khin na ruahmi khi a um maw cu si lo si le nangmah hrimhrim nih hin hi lei kap lei bantuk ah hin van kal deuh usih law tiah saduh na thahmi mi vial pastor vialte an nupi le vialte caah khan hiti deuh hiti deuh hin kar van hlang usih law hiti deuh hin van um usih law hi nih hin tampi a har kan timi chung na kan khamh ko hnga maw timi te kha forhfialnak pah in siseh cun chanbaunak lei in khan van kherhlei pah in thazaang van peknak bia te kha makha te kha ka van in sawm duh le cu pinah nangmah nih na duh chimchap na duhmi ma khan cun van chimchap te ko law timi te kha caan ka van in pek ve ta. Okay. Okay, kai lawm tuk hringhran biahalnak ṭha tuk si. Um, oh, tuan deuh ka chim bang in khan pastor ṭuannak le Pathian rian ṭuannak ah hin a har lo hi ka ti zungzal le tuni tiang hi a har lo. Cucu Bawipa nih a ka dawtnak ruangah khan a si le zei ruangah dah a har lo ti si si ahcun ka chim hmaisa mi te ah khan a van i ṭawm lengmang. Pathian rian ṭuan hi a duh bikmi, ka duh tukmi a si ve caah keimah nih ka kar hlanpi khawh fawn ṭung lomi ka pasal a chuahnak, meeting a tuahnak, Khrihfabu member a va vehnak, mission field ah maw Bawipa rian ah kar a hlanmi pei a si cu timi nih khin ka chungnun a ka ṭhawnter ruangah khin a har lo le a nuam tiin khin ka ruah. Cun a hawi le kom pawl Khrihfa upa zong va si ko seh, saya te a hawi le zong si ko seh, khuadang ramdang i a ummi a rak rami zong inn te i rawl chumhpiak le rawl ei le ti pawl tuah vialte zong hi khi a van i pehtlaimi a lo le thil hmete sinan keimah nih hin ka rawtpi tawn. Na re thei tuk lo maw ka ti zongah kha bantuk Pathian rian ṭuanmi hna rawl kan chumhpiak i kan inn le kan lo te an hong lamh ve mi kha kan family caah thluachuahnak a si pinah kan fale ca tiangah thluachuahnak a si timi ruahchannak in ka chumh ka chuan khawhmi ka tuah tikah khin Bawipa rian ṭuan a si timi ka ruahmi ruang khin a ka ṭhawnter pengmi kha si le Bible ca chung kan hmuhmi kha zei bantuk rian nan ṭuan paoh Pathian rian ṭuan a si timi thinlung put in na tuah ahcun a timi te ah khan a van i fun ngai rua tiin ka ruah le keimah hi a tling lo bakmi cu ka si ko mi thanem zong ka si taksa lei in khin sihmanhsehlaw makha te ah khan ka thinlung te kha a dir peng le pakhat te van tenh ka duh mi cu ka nungak lio hin thil a ṭaih bal Line tla rua ti. Eh. Mi kha nan pa nih ai hruk le kha ai okay. Anga cang ko, anga cang ko na aw kan van theih. Eh, ka van ka van nolh ṭhan la maw? Ma, uh, a ngah cang maw na bia? A ngah cang ko. Mm. Oh, Van uh, ka van nolh ṭhan la mu. A ngah lo si le khat lei ka van i ṭhial ti la le. Mah kha khi rawl hrawmnak tete amah siabik i a hawile pawl zong si ko seh, Khrihfa upa hei ti bantuk a rianṭuannak neihniam mi paohpaoh kan inn le kan lo i taksa ti le rawl ei te hna zong hi ka duh peng, mi lut chuak tam khi um peng hna seh ti khi ka duh. Cu bantuk pawl nih an rak luhchuah i kan inn i ti le rawl tete an eimi zong kan ca hrang ah thluachuah, kan fale ca thluachuah a si, Pathian rian a si timi nih khin ka thinlung te khi a ka ṭhawnter peng timi te kha a hmete sinatin tenh ka duh le atu nai ka van chimmi te kha Bible ca chungah zei rian nan ṭuanmi paoh Bawipa rian a si ko timi thinlung put in nan ṭuan ahcun a timi te ah khan ai fun timi te kha ka van chim cang le ka van nolh ṭhan duh ka awi theih lo sual ah thil ṭaih hi a thiam bak lomi ka si ka u le nu pahnih an si le a tha nem bak mi thathut ti cu ka duh lo mi tha nem bak kheng ṭawl ding tam deuh paoh ah zaam pengmi ka si ka nungak lio ah hin zinglei a tho bal lomi khi ka thil man ai suk bal lomi bak i thathut ti cu ka duh lo mi thanem bak hi ka si le ka tho tho tuan deuh i thawh ding zong ka nu nih it rih na ruh khua ngan la lo timi bak ka si le cu dirhmun bak in cun pasal nei mi ka si tikah cu ahcun Pathian rian ṭuan mi bak kha van si tikhin ka tha cu nem bak chun hlan i ka cawlcangh deuh cun paracetamol ei peng a hau mi dirhmun kha ka rak si cu dirhmun in thil zong a ṭaih bal lomi ka si tikah khan ka pasal thil kha ka van ṭaih ka keng kong kha a fak tuk ka thlan he kai peih cu lio ah cun kha thil na ṭaihmi kha Bawipa rian a si timi kha ka thinlung ah rak ra na ṭaihmi thil kha na pasal nih ai hruk la le Pathian bia a chimnak ah a hman la cucu pei Bawipa rian cu si ko cu Bawipa rian khi pulpit ceng peng a si lo timi khi khi ti khin Thiang Thlarau pawlkomhnak khi ka don peng tikah khin a nuam ka ṭhawng ti khin kei a ka ṭhawnter peng Cun Pathian rianṭuan ah a kar a hlang timi nih a ka ṭhawnter peng. Hi rian a ṭuanmi kan family caah thluachuah, cun Bawipa caah a si kan tuah khawh tawk, cun ka fale caah ka techin fapar tiang caah khin a pa nih a kar hlanmi hi kan thluachuah a si timi nih khin thazaang ṭhawnnak ah a ka pek peng. Cu te cu ka hawile nu zong nih pastor nupi le zong nih khin nei ve hna usih timi te kha a nei ciami zong nih kha thinlung put he khan kar hlang hna usih law a nei kho rih lomi kan si a si ahcun Bawipa sinah hal hna usih law nei khawh i zuam hna usih timi kha Jesuh Khrih min te chim ka duhmi si. Cun pastor nupi kan sinak ah hin ka aw a van i theih lo cun theih lo van ka ti te u law khi tawn tu sei timi khi Mizo nih thik thuchia timi khi Laiholh in cun hnahchuahnak tiin khan a van si maw khi kan pasal le kha kan ven hna lo kha a biapi ngai ngai Pathian rian ṭuan mi nupi si i pasal le na ven si ahcun nangmah kha na re thei tuk la pakhatnak cun na pasal hrimhrim kha a rian ṭuannak kha a ṭhawng kho lo hrimhrim a strong kho la lo khi a ba tuk la Mah kha a taksa kha a ba la, a thinlung a ba la, a thinlung ai nuamh lo tikah member caah mipi caah rian a ṭuanmi kha a ṭhawng kho ti la lo. A ṭhawng kho ti la lo. Force a nei kho la lo. A zei bantuk hmanh in khan thlarau biathli zong a dong kho la lo. Mi kha a chawn kho ti hna la lo. Ka darling sin ka timi cu members pawl dihlak nih hin Pathian pi kha an va hmuh lo caah kan hmuh lo caah pastor te hin an i hngat ti khi ka chim tawnmi si. Cucaah cun cu ai hngatmi an i hngahnak minung nih khin member te na dam maw ti kut va tlaih tete khi member pawl caah an rak i lawm tuk ve cu. Kha bantuk i an chawnh deuh hna paoh nungak dawh deuh hna tahchun na kei hna hi nau biak te pawl he ai chang bak mi kan si le kha bantuk pawl kha singkar deuh dawh deuh hna maw Esther hna hi ai dawh bak cu aw len kan pastor te nih an van chawnh hna i hi amah kha na chawnh ti i nupi le nih tuan tu seh na rak naih peng si cun kan pastor ka pasal nih khan member pawl kha a chawn ngam ti hna la lo le bawipa ram kha a kauh hnga zat in a kau lai lo member pawl zong nih khan pastor ah khan an i bunh kho la lo pastor te timi hi kan member dihlak nih pastor lawng si lo nupi le tiang family pastor te chungkhur khar ah khin member dihlak a hme a ngan in ki thlam bantuk in a kan naih awk a si kan chung nun ah khan an i dit awk a si khi an paw a khim awk a si rawl kan va pek khawh hna lo zongah phaisa kan pek khawh hna lo zongah thlacamnak lawng si lo an thinlung hrimhrim an i dinh khawhnak ding kha a biapi tuk cu an i dinh khawhnak ding caah cun hnahchuahnak na pasal kha khi thik thu chia hlah hnahchuah Zoh zohchihnak ti ko zohchihnak ti ko zumh lonak zohchihnak khan neih lo kha zumh lonak kha nei bak hlah hngal hlah si ti kha van chim ka duh le kei le bang cu ka darling hi nutung no pawl hna khi chawn deuh hna nubu pawl hna hi chawn deuh hna an in tlaihchan la lo ka ti a uar hna in uar pa ve hna seh ka ti tawn cu le asinain cu he pehtlai in a biapi hoi ve mi cu cheukhat pastor te cu nungak deuh lawng i chawn i khi chawn khin huam mi khi um ve se hoi le a minung nih khan a naih ngai ve hoi cu le makha pastor zong nih khan a biapi ngai Pathian rianṭuan tampi mi hi nungak hmeh sur hna van duh ngai hei te bantuk mu khi khi nupi le nih van zumh awk lo deuh ding in khin um ve hna hlah ulaw timi te zong kha request tuah kha ka duh ve nanmah cungah khan a muṭi ngai ngai mi kha a van si. Ti te kha van langhter ka duhmi si. A pahnihnak ahcun mu kha tete kha van si selaw ka battery kha a law le ka darling sinah khan vai ṭhial ka duh le ka thinlung kha ka van zeilo kho ti lo. Ka ka changchia bak tu zan hi cu. Ka changchia ngai ka cawl ngai ngai le vai khi aw mah pahnih kha si selaw kan pu zawn chim cha cun pakhat chim ka duhmi kha ka van philh sual ka la darling sinah kai ṭhial phot la le kan van pe ṭhan te hna la aw kai ṭhial. Eh, elo elo siseh a sunglawi bak le na dirhmun tampi zong na van kan hrawmpi na midang ca ang a si ve hnga maw tiah bia na van chimmi na van thazaang peknak bia na van kan ruahmi zong kha a ṭha tuk le a rak ngaimi paoh nih cun an hlawkpi cio la dah tiah ruahchannak ka ngei le na van pe la maw pe Na philhmi cu Nai atunai i atunai i nungak deuh pawl lawng chawnh zuammi pastor na timi kha keimah cu ka si lo maw? Nangmah cu na si ruam lo hi. Chawnh thiam lo tuk ruang tu ah khan chawnh thiam lo tuk ruang tu ah khan van zei lo mi kha van si tawn le. Cucun atu i keimah nih nau biak nih a van ka halmi te kha vai ah ka van chim la pakhat ka timi kha ka philh le ka battery kha ka zoh chih peng caah khan mak kha si loin van i tenh ta ko ning law khi kan point cu midang nih zeitindah thazaang an lak khawh la timi kha kan ṭhut hnawh chan kha a si peng caah khan siabik na van halmi te kha pastor kong te kha a dang kha cu van si loin khan kanmah zong kha pastor dirhmun ah a dirmi kan si caah khan pastor te nih hin si hna usih ti ka duhmi cu Bawipa rian ṭuan kha khi thathu in Bawipa rian a ṭuanmi cu chiat si ko seh a ti bak. Cucaah cun Pathian rian kan ṭuannak ah hin pastor te nih hin kan thathu bak hlah seh ti hi ka duh. Thlacamnak lei Bible relnak lei khi cu va chia ta rih ko seh law kan thathu bak hlah seh ti ka duh. Caan tampi ah inn kip ah kum khat ah voi thum kan vak la timi kha kan suai hnga. Le khakha tahchunhnak nau biakinn ah khan kum khat ah voi thum kan vak la ti si selaw kan va vak. Hi ka thinlung a khat tawn zungzal mi si. Hi ka nau nu nau biakinn ah khan an va kal le rian herh rian a ṭuan ruangah maw pakhat khat thil ruangah maw rak um lo. A um lo le tiin khan lanhtak kha khi a um sual nak hnga lo khi ka duh. Makha a va um ṭhan te tikah khan va tenh ṭhan ta ko si. Kan rian cu Pathian rian ṭuan a si. Members pawl kha take care kha si. Member pawl kilkawi kha si caah a um lo si ahcun nolh ko hna usih ti ka duh. Cun kum khat ah cu zat lawng pei vah ding a si ko cu ti riangmang in makha khi fix tuah hna hlah usih. Tahchunhnak ah nau biakinn tahchunhnak la ning law nizan ah khan siabik kha member cahrang thla cam a vak. A va vak le nau biak sin ah thla a va cam. Tuni bantuk ah a cam. Holh sual lo thaizing kip tu ah khan fak tuk in a zaw. A zaw le a nizan ti ni ah pei khi kum khat ah voi cu zat vah ding timi ah khan ka vah cang cu tiah a va kal ti lo. Caan tampi ah kha bantuk kha kan kal ti lo. A zawt tik ahcun ahodah a hlam lai ti cun a pastor a hlam cang. A pastor bak a hlam cang, thlacam piaktu a hau cang. A ngaih a chia, a taksa a zaw, a thinlung a zaw, a thlarau nun a zaw cang, a taksa zaw chih tikah cun kha tikah khan nizan ah pei ka kal cang ko kha ti loin a zawt a si ahcun va kal ṭhan ko seh. Cun inn dang hna ai ṭhial si ahcun hi vairam le bang ahcun zum lo tu inn a si caah khin inn ai ṭhialnak ah khan e inn ai ṭhial nizan ti ni ah pei inn ah thlacam ka kal cang ko kha a vai ṭhial zong vai ṭhial ko seh ti loin kha inn thar te khan thluachuah kha va hal piak ko hna usih. Ka chim duh bikmi cu ka tuah cang ka ti cang le timi si loin khi zei kan ti la fel taktak in hneh chih taktak in khan member caah khan thazaang der lo tein thanem lo tein daithlang lo tein khin rian ṭuan ko hna usih pastor te nih hin ti kha ka duh. Cun a pahnihnak ah cun zeidah ka chim duh ti si ahcun khi khi met hna a nei deuhmi a rum deuhmi maw zei kan ti la khi background a ṭha deuhmi pawngkam biakinn pawngkam deuh lawng in si loin khan innping sapang deuh i a ummi holh sual lo nuhmei ngakṭah de hna maw sifak santlai lo deuh i kan ruahmi hna minung kha kha bantuk background ṭha deuh a ngeimi catang fimthiamnak deuh a ngeimi he ruah tein khan i zoh hna usila members nih hin kan pastor pa nih keimah hi a ka dawt bak timi thinlung put an feel khawh dih khawhnak ding caah khin khi bantuk khi tuah hna usih timi khi van nolh le van chim ṭhan ka duhmi si rual tein chawnh khawh le ti te khawh kha i, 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 i zuam hna usih timi khi Pathian rianṭuantu lei phek kan si ve caah khan kha bantuk kha request kha ka duhmi si. Cun pastor kan si si ahcun inn pakhat kan va lennak khin saupi in um si loin khi a rual deuh te khin veh vat khawh khi i zuam hna usih law kan vel le kan hmurka lawng si lo Pathian bia tu khan ṭhanpi kha tim lengmang ko hna usih ti te kha na van ka halmi si lo na te a biapi tuk tiah ka ruah le kha te kha van chap ka duh. Cun members lei in pakhat te chim ka duhmi cu pastor te nih khin inn kip ah thlacam hong kan vah hnawh seh ti kha kan duh dih. Member nih cun thlacam kha kan ngai na dih. Cucu Pathian nan duh ruangah an duh ruangah a si ko la. Asinain kan pastor pa hi thlacam a herh ve, thazaang pek a herh ve, dawt a herh ve timi thinlung put tein an inn an lo ah khin thla va cam piak timi te zong khi member lei nih khin kan theih ngai ngai khi a herh ko rua ti te kha ka sia herh mi te van tenh ṭhan ka duh mi te si seh law kai lawm tuk hringhran. Ka bia sau ngai ve aw tuzan cu kan bia thaw. A siseh tlawm usa nih pastor phun ah khan hau ding phun in a qualify ngai tin ko. Pastor si. Chungkhar pastor ahcun keimah nih ka khanh cang, ka khanh ka khanh cangmi si. A ṭha bak ai rem bak. Sisehlaw nan nan tha zong van di tuk la le ti kan dih cang ko ti khan ruahnak cu kan dih cang le keimah nih hla fung khat te ka sa la le ka sak dih hnu in khan tlangkawmnak bia nan chim la le ka zawn hin ubik nangmah thlacamnak khan kan caan kan rak donghter te ko la le hla te tu kha ka van sa ta la le atui ka van sak dingmi hla hi zumtu nunzia timi hla kha si la le thazaang la ṭi dingin kan sawm hna. Jesuh dawtnak kha ruat ṭhan hmanh, a dawtnak le a velngeihnak hna hi zumtu kan nunnak ah kan ngei cio ding an si. A ṭhatnak le a velngeihnak, ngaihthiamnak le a thinfualnak hi zumtu kan nunnak ah kan ngei cio ding theipar an si. Khachiat ruang zong hmang lomi le vel zong a ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua. Zum lo tu hmanh tluk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw? Bawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Zumtu kan si kan ti nain khat le khat dawtnak nih tlawm chin lengmang. Mah zawn lawng ruahnak le duhfah hakkauhnak nih Jesuh dawtnak kha ruat ṭhan si. Ngaihthiamnak le a thinfualnak hna hi zumtu hmelchunhnak ah kan ngei cio ding nunzia an si. Khachiat ruang zong hmang lomi le vel zong an ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua. Zum lo tu hmanh tluk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw? Bawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Mangchia tuah zong hmang lomi le vel zong a ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua zum lo tu hman tluk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw Bawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Khrachia puan zong hmang lomi le vel zong a ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua zum lo tu hmanh tluk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw Bawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh Bawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh Bawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Pathian nih kan zapi te caah a tharin thluachuah kan pek piak ko seh. Sisehlaw ka sun san tu kha a donghnak bia tlang kawm kan ti la cuti tlangkawm biachim duhmi te na van nei ahcun na van chim na le a dih bakin khan keimah nih van sawm ṭhan hau ti loin khan ubik nangmah nih khan biachim duhmi tlangkawm na van chim ve la le mah cun a donghnak ah nangmah thlacamnak in kan caan kan donghter te ko lai. Tuzan ah nan caan sunglawi nan rak kan pek, nan rak kan telpi cia kan lawm tuk. Cun ka zon hin kan hlasak thiam, ka zon ka nau Esther zong na caan tampi lakah caan na rak kan pek ve caah na cungah kan lawm tuk timi te kha a donghnak ah lunglawmhnak bia van chim ka duh. Sisehlaw usan caan nangmah tu ka van in pek lai. Okay. Kan i lawm tuk hringhran. Um, mi pakhat uh, officer pakhat kha interview tuah ding kan i tim le mah mipa nih a ka timi cu interview hi voi tam nawn an ka tuah cang nain a haltu pawl nih an ka halmi hong kal hna seh ti ka duhmi an ka hal lo le vai kei keimah nih le ka tuah ṭung lo le hal a thiammi hi a biapi a hei ti cu tuzaan ka lung a chuak ka hin kanmah zong kan nupa tein kan i lawm taktak biaruah bantuk a si. Hika hin Nau Biak nih a biapimi minung tampi nih Khrihfabu nih theih a herhmi question tete thlarau lei he pehtlai mission lei he bia nan van kan halmi hi bantuk tete biaruahnak le biahalnak ti bantuk tete kan neih ah khin an kan hal bal lomi a biapi tuk fawn ṭungmi tete khi na van chuahpi tikah hin naihniam taktak in kan um ko nain na ubik nih a van chim sa in khan khi vei lo hrawng khin a van lo kum 50 hrawng hrang le 60 karlak hrawng hrang in mu a van na van mature kho tuk thlarau le khin na kum rup lo in khin na rak ruahmi na rak cuanhmi na rak hmuhmi pawl le na khurkhruahnak khi zeitluk in dah a rak puitlin timi khi tuzaan zong hlei tein ka van hmuh ve tikah keimah pumpak hrimhrim zong kai lawm tuk hringhran ti kha ka van chim ka van duhmi si selaw donghnak ahcun biacah bantuk kha tlangkawm ti biacah bantuk kha a van si ko lai caah khan nai hrawng vialte ka thinlung a khatmi te tu kha van chim tlangkawmnak a van hmang ning law Salm chungah khin ka kaa chung bia hna le ka lung chung ruahnak hna hi Bawipa nangmah cohlan tlakmi si ko hna seh. Maw Bawipa le ka lungpi le ka khamhtu a ti le cute cu tu nifatin te ka kar hlannak ah ka thlacamnak le ka kar hlanpimi te kha si ve. Kan kaa chung i a chuakmi bia lawng si loin kan lung chung i ruahmi hmanh khi mi nih an va theih rih lomi lung chung ruahmi hmanh khi Bawipa nih a cohlan tlakmi si ko hna seh tiah David nih a ti bantukin cu nun tein cun nifatin te karhlan kha rak i zuam ve. Cu nun in cun Khrihfabu ah khan rianṭuan i tim. Cu nun nei bu tein cun community khan rianṭuan i tim law cu nun nei bu tein cun hawi le kom he khan komh i zuam u law cu nun nei bu tein cun Khrihfabu ah maw chungkhur khar maw kal i tim hna usih law kan kaa chung i a chuakmi bia hi Bawipa nih a cohlan tlak lomi kan i ken sual si ahcun thluachuah khamtu a si. Tefa ca thluachuah khamtu a si. Kan ka leng in a chuakmi in mi lungfahtertu, ngaihchiattertu si loin midang ca thazaang a petu kan nun chung caan tawite ah hin si hna usih law ticun Bawipa sunpar le nunnak a langhter khotu fanu fapa chungkhar kan si ko la timi te kha biacah bantukin van chim ka duhmi si kai lawm tuk. Siseh siseh um, ka lawm taktak ve tuzan hi uh, Gospel International uh, Gospel Ministry International uh, nan program uh, kan vun i tel kho ve. Kan i lawm tak a luan ciami caan ah khan uh, siaherhnak nganpi he nan kan sawm caan nan kan siaherh caan le kan i manh caan kha rak i tong kho lengmang lo i uh, nan hmai kan in khap hna lo nak hi tam ngai. Asinain lungdong lo tein caan ṭha nan kan serpiak. Tuzan ah kan nupa tein mah bantuk hawikomhnak nan vun kan ngeih khawh caah kan i lawm tuk ti kha um, nan cungah lawmhnak bia vun chim ta ka duh. A hlei in ka hin kan host uh, Biakku cung zongah kan i lawm taktak. Biakku hi uh, singer hlasami a si ti tiang lawng hi a si lo. A chungah hin uh, khi thlarau biathli tam tuk aa thupmi um cun a nun hrimhrim hi uh, khi kan hnulei zongah ka timi hna cu uh, ya milar milar pakhat si ding ah hin a susuk khi si lo an chung te ah khin ai thupmi te um Pathian Pathian biathli maw zei maw an nun tein ai thupmi te an neih caah hin Bawipa nih rak cawisan ve rengreng mi hna si ka ti thon le biakku cungah hin mi hi tling tuk ka ti le tuzan hi bia nan kan ruahmi tete zong hi a biapi ngaingai mi si a rak kan ngaitu Laimi tampi ca zongah ṭhathnemnak a ngei lai tiah zumhnak ka nei. Uh, cun uh, Esther hi Delhi a rak phanh nak hi a sau tuk rih lo nain uh, Pathian zaangfahnak thawn voihnih voithum tete hi uh, i tonnak biaruahnak tete kan nei kho hna le uh, khi a nun te hi aa dawh aa dawh puitling tein a um puitling tein um le mino te si nain puitling ngai in a um le uh, anu anu he hin nizan ti ni kha bia kan i ruah i kan fa level khi a rak si. Esther hi ngakchia tuk keimah le bang hi ngakchia te nupi rak ngei ning law ka hrin khawh ding mi khi si le ka ti khan si le uh, ngakchia te mah bantuk Pathian rian ah nan thawk mi hi uh, kan lawmhpi tuk hna. Biakku zong nan si ah Esther zong nan si ah Bawipa nih in hmang ko hna seh. Gospel uh, ministry zong Bawipa nih in hmang chin ko hna seh ti kha lawmhnak bia vun chim ta ka duh. Cun uh, uh, ka darling hi kan nu hi uh, zei Pathian rian kan ṭuannak ah hin kan nupi le hi uh, cakei paṭam bantuk hin inn ah hin um peng hna seh law zeitin khin dah Pathian rian khi kan hei ṭuan ha mu John John Piper pastor lakah ka uar cemmi US pastor pakhat nih a timi cu pastor kan rian lakah a har cem ka timi pakhat cu ti zarhpini zingka i kan nupi le he vun i sik ti cu aw cei ngai in bifak ngai in vun i ti mah i pumhnak ah kan vun kal kan nupi lei kha a hmailei tlang bak an vun ṭhu mah i thawngṭha kan vun chim ah hin cun ai thlarau kho lo re ti le kha ka har cem tiah ti le kha bantuk ka si cu nupi le sik zuam tukmi hna phunzai zuam tukmi hna ke pastor nih ngai u si law zeitin ta Pathian rian kha kan hei ṭuan khawh hnga maw khati khan si le nupi ṭha a kan petu zong hi Pathian si Pathian thluachuah si nupi ṭha tak hi a si kan nu hi mah a cung zongah hin ka lawm. Reverend Kap Lian Thang nih hin nizan ti ni kha a kan leng USA pastor a ṭuanmi um, Zammang Mual Cin te Khrihfabu pastor a ṭuanmi Reverend Kap Lian Thang timi nih Sazabik ti hoi ti nan nu hi cu international level si ai ka ti cu le hmaan bak ya siakap a mui zong hi style cu aw ka hei ti cu ka vun fak le takhan capo pa in kan sang tak in khin vun kai le ah fak piak ah hin fak chin lamang ah lei ah na ka kai pi a ka ti le takhan kan unau kan i capo le ne Ka ti khan Pathian rianṭuannak i a kan bawm khotu nupi pasal ngeih hi Pathian rianṭuan aa timmi caah biapi tuk. Tuzaan i kan bia a rak kan ngaimi zong nungak tlangval nan si sual ahcun le a hlei in Pathian rianṭuan aa timmi nan si sual ahcun na nupi thim i palh bak hlah, na pasal thim kha rak i palh bak hlah. Nupi pasal nih hin Pathian rian kan ṭuannak ah za za ah 50 bak hi cu an kan dirkamh an kan bawmhmi si. Cucaah cun kha zawn te kha biacahnak ah pakhat te vun chim vun belh ka duhmi si. Le a donghnak lei ah Tuzan i kan i ceihmi hna hi Khrihfabu kong a biapi tak in kan chimmi si i a tampi kan chim cang i kan chimmi vialte kha cu zeihmanh nolh a hau ah ka ruat ti lo. Mah belte Laimi Khrihfabu vialte sinah biacah ka duhmi cu nan pastor kha vision a ngei lomi si ahcun khi zeiti awk khi ṭha lo mu. Nan pastor nih i thlen dingin Khrihfabu i a ṭhan khawhnak, a nun khawhnak, a ṭhan khawhnak hnga ding ca i Bible study tuahpi le atu i thlacamnak small group kan timi te hna pawl mi vialte member vialte kan ṭhannak ding vision a ngei lomi pastor nan ngeih sual si si ahcun Khrihfabu nan vanchia zeiti awk khi ṭha lo bawmh awk zong khi ṭha lo asinain nan pastor nih cu bantuk vision a ngeih ko i kalpi duhnak lungthin zong a ngeih ko a si si ahcun rak dirkamh bak u khuika ram ummi nan si zongah rak dirkamh bak u nan sual lai lo ṭhannak lei ah an kalpi ko hna lai ti kha forhfial kan duhmi hna si. Hi hnu kum hra ahcun Laimi Khrihfabu vialte atu zan i kan chimmi Khrihfabu bantukin kal cang hna usih. Khrihfabu chungah ai sersiammi Bible study a tuah i Khrihfabu member dihlak thlarau in Khrih muisam kennak lei ah a ṭhangmi Khrihfabu kan si khawh cio nak kha hi biatak tein kan thinlung kaupi in chia ko cang hna usih. Thlen lo kha zeihmanh hlawknak um hrimhrim lo. Thlen duh cang ko hna usih timi te kha sawmnak vun chim ta ka duhmi si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan piak piak ko seh. Le thla ka cam colh la maw biak u? Okay. Eh, van cam colh ko ca. Okay. Sia cun thlacamnak ka nei colh lai. Hallelujah sunparnak he khatmi Pathian na sinah kan lawm tuk tuzan ah Gospel Ministry International hna hmang in a sunglawi tukmi Khrihfabu kong kan chim khawh caah kan i lawm. Bawipa na min thangṭha ko seh. Bawipa hi Khrihfabu hmang lawnglawng in vawlei ah Jesuh rian na ṭuan khawh cang ti hi na bia nih a kan cawnpiakmi a si bantukin vawleicung Laimi Khrihfabu vialte hi Jesuh nangmah nih naa tinhmi rian limnak ding caah santlai kan si khawh cio nakhnga Bawipa nang nih kan bawm cio law kan thinlung innka zong hi kaupi in vun kan on piak ko sawh ti na sinah thla kan cam. Tuzan ah na bia kan i ruahmi a ngaitu vialte hna thinlung chung zongah mission rian ṭuan duhnak, a dammi, a ṭhangmi Khrihfabu dirh duhnak lungthin, nangmah rian ṭuantu ṭha si duhnak lungthin an ngeih cio khawh nakhnga nang nih thlua kan chuahpiak ko sawh tiin lawmhnak he Jesuh min thla ka cam ko Pathian. Amen. Ṭha tuk ee, kan i lawm tuk ee, mipiak kan zohtu vialte. Sunṭha bak hna Amen. hna law bye bye u. Online in minung zakhat hrawng nih nan kan zoh le online a lang lomi minung thongriat leng nih nan rak kan zoh kan i lawm tuk. A kan zohtu vialte bye bye u. Sunṭha mangṭha hna u.